still be there for you. Come and fly away with me. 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 Don't you be afraid, everything will change. You and I jumping off the edge. They say dreamers never die, so come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we're making through. We're climbing, we're soaring, 1,000 views. We're rising, we're falling, we're making through. We're climbing, we're soaring, 1,000 Somewhere by the emerald sea, where the moon and water meet. Somewhere close to harmony, when the world is sound asleep. Something's gonna bring the change, journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly away. Don't you be afraid, everything will change. You and I jumping off the edge. They say dreamers never die, so come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we're making through. We're climbing, we're soaring, 1,000 views. We're rising, we're falling, we're making through. We're climbing, we're soaring, 1,000 views. Come and fly away, come and fly away, come and fly away with me. Come and fly away, come and fly away, come and fly away with me. Something's gonna bring the change, journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly away. Footsteps show the way.
Siemanko, cześć, witam was serdecznie, jest znany kanał Cipiemy po naszemu i zapraszam dzisiaj wieczornego live'a. Mam Skoda Arafatka. O, tak może mi coś lepiej przyniesie szczęścia, może co lepiej wygramy. Zobaczymy. Dobra, impreza już jest. I I już puszczą. Już Gintrów puszczą. Dlatego? A jak polecę, Już ich. muszę zrezygnować z zakupów, żeby... No, Sobota słychać powinna was, być. chłopcy. Co my live'a pełnego jest także. A co jest z tym Tomkiem? No wrzucaj cały czas. Dobra. Tam popyką ten. Deathmatch drużynowy. Wyeliminuj drużynę wroga. Zbilcie ich i oflankujcie! Naprzód zająć Weź pozycję. przyknąć, że Nadchodzą nie może wrogowie. trochę. Gdzieś chyba jesteś, widziałem. Nasza chwila chwały! Kurde! Ponosimy straty! plecy nawet. Nie zdążyłem go ubić. Nie zdążyłem. Obok posągu! Plecy! A, Ruch koło posągu! Kurwa. Najpierw granaty dymne! nie. Czemu oni tu tam strzelają? Tak. Ruchy, idziemy! Idą, dwóch to idzie nawet. No, Kurde. Tomek was przepraszam, ale co chwila go wywalą. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Będę na live. No to co ma takiego słabego? No to Coś tam co? jakiś błąd ma. Nadlatują wrogie myśliwce! Kryć się! Ach, kurde. Kryć się! No widziałem? Jak ja wchodzę jak głupi na te granaty. I tak jest to... No, Potrzebuję medyka! Ciul, zajdź na ten granat. Kurwa, co jest? Co różowy? jest taki... Nie ma. Ej, co jest taki głupi na te granaty? Kurwa, na zamówienie będziesz płacić 100 funtów, kurwa, zapada, żeby był różowy. Dacie, kurwa, strzała. Nie, takie inne jeszcze były. Ci się podobały chyba. Ten, Mora to jest. No. No, Oj, oj, oj. jak regularnie, 70 funtów. 70 funtów, a normalnie kosztuje 40. Xboxa są tańsze pady. Ale teraz możesz sobie zamówić. Wiesz, że możesz... No tak. A jeszcze możesz teraz za darmo podpis sobie go możesz napisać tam, nie wiem. Patrzyłem też tutaj. Kuźwa, co to było teraz? Może tak razem by biegali. I ten? Może by
I Eldorado? O, jak się... Nie miałem teraz, czekajcie. Coś robię. Ja A się Janka? nie Janka co? O, tyło, buzie, dzięki. Co? Eldorado, dzięki, dzięki. No, spoko. Dobra, wygramy. To nie ten Moro jest fajny. Zauważono jednostkę Jensina, zwiadowczą siema. wroga. Wita cała ekipa Jensina. No, biały też. Przy bramie. O kurde, ile ich jest na środku. Zaawansowana jednostka kontrwywiadu wroga. O, To nasza chwila a, chwały. no. Pan znowu to zło. No, to bez prawego porobisz i nie wstrzymała nawet od ciepła, mam się. Jensina, no co ci poradza? No tak na szybko pograć, coś poszczylać, coś... Żeby się odpoczął, zlansował. To najlepiej na koda, no jeszcze by w Black Opsa grał. Zauważono jednostkę No ale tu już kontrwywiadu chyba wroga. mało kto gra. To nasza chwila chwały. Pięknie to załatwiłem. Damianku, pięknie. No. Ale to teraz było piękne, co ja teraz... To nasz odwaliłem. dzień. Fuck. Plecy. No. Mhm. Czemu? Kocik. O! Kuźwa. No, porażka. Jaki Straciliśmy dziś dobrych ludzi. Zbierzcie rannych i wracajmy do punktu dowodzenia. Jakie Aki Baby jest? Mogłeś kurwa, jakbyśmy nie mieli. Że to wszystko na live słychać. Mówię, tak mówisz, jakbyśmy nie mieli kurwa co jeść. Ty, wy mnie słyszycie? Tak. No, cały czas. Dobra. Kurde, szkoda, że tylko Tomka tak wywala. No, spoko. O, no to zrobisz. Nową mapkę. No kurde, nie mam siły na BF-a. Tak, i no polotać, powygłupiać. No to mogę za sobotę jeszcze Co? powiedzieć na nas to. No spokojnie. Mhm. Uwaga. Uwaga. Napój energetyczny. Nie chcę ci zrobić drinka. Co zrobić? No ale już będziesz w kuchni, to możesz mi zrobić drineczka. Proszę. A Jankes, jesteś? No co ty nie powiesz? Jest Jankes? Ja jestem. To nie jest. Jesteś. Co tu jest? No jesteście. Teraz co, w parach będę biegać? Też od spania. Ruchy, wyeliminuj wroga. Zaraz walisz to podobno. Nie kupiłem. Może mi narzeczono kupi, zobaczymy. A co? Co mamy? GT Sport. Naprzód, zająć pozycję. Właśnie, Wrogowie. kurwa, miałem chodzi chodzi. teraz. Miałem ochotę kupić, kurwa, ale jakoś nie jestem przekonany. Nie mam Wróg przy kierownicy, kurwa, do środkowej tego. linie. Ale na padzie też nie najgorzej jest. Nie? Może to Wow, jeszcze trafienie właśnie w zastanawiałem głowę. się, czy jest sens na padzie, czy nie. Jak w łobuzie. Wiesz, jak trafisz tam całą stówkę, to spokojnie. Znaczy wiesz, co nawet tam ciul, nie? Ale czy jest sens kurwa na padzie by tak grał, nie? Mhm.
Bo jednak większa przyjemność dla nas na Ile ona kierownicy. kosztuje? No na pewno. Taktyczną! Strzelajcie dalej! Nie wiem na Polsce. Ja dałem 18 funtów tutaj teraz. Czy 17? Gdy już mam na respa Ile dałeś? 18 albo 17 funtów. Ale na Black Friday, tak? Czy normalnie? Nie, normalnie na eBay. A, na eBayu. Ale co na eBayu, bo nie. No Gran Turismo. To ile stoi? 17 albo 18 O funtów. kurwa, gdzieś wyszło tam. Z wyjścia. Nowe. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu! Czemu on to strzelił? Ja sobie na święta chyba Battlefronta kupię. Myślałem, że taki średni jest trochę ten mapy. Ajaj. No, to Nie, jedynka była mało, dużo dobra. lepsza. Raz, że mapy były fajne w jedynce, tutaj są takie mijakie te mapy. Dwa... Taki kurde, drugi kod się z tego zrobił, no. Tak, o ty gnoju. O ty parszywy gnoju. Nie, zobaczę. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu! Może za samej fabuły sobie kupię go. No tyle dobrze, że te DLC-ki są darmowe w Battlefroncie. Teraz dodali akurat w DLC w dalszym część kampanii. Kurwa, nic nie idzie. I ładują mi prosto w Kurde, łeb. jaki to jest mój na środku. Jak tam Jankes? Dziękuję. O, Jankes pierwszy obejrzyj. Nadlatuje bomba wroga! Kryć się! Tak, no zajdź do góry. Kuźwa. To mnie zaś z drugiej strony zabił. Ej, to tu powiem, że tu najlepiej by się było opłacało skampić w jednym miejscu. Tak. Kurwa, pułapka. Zauważono Aha. wrogi pakiet Kurde, wsparcia! rozstawię. Zablokuj uzupełnienie wroga! Jeszcze jeden to już Kurna, tej nie umie trafić. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu! Nadlatuje bomba wroga! Kryć się! Zauważono samolot kontrwywiadu wroga! Wszystkie nasze samoloty na ziemię! Kryć się! Aj, na szybko Warszał tutaj. Kurde, jeszcze nie trafiłeś. Kurwa, jaki kamper w drzwiach leżą. Kurwa, strasznie w oknach chuje siedzą. Trzeba ich tam wygonić. Fuck, tu jest. Trzeba kurwa tym Jankes, cięższym. uważaj. Fuck, nie trafiłem. kurwa nie rzekł. Kurwa, plecy. Ale teraz siadł. Świat w powietrzu! Szuka celów! Podobało mi się od Counter-Strike'a 1.6, jak był, O kurwa. jak był taki motyw, Ej, dawajcie na że tył. tam szło te No. tekstury się wbić, nie? Pakiet wsparcia zniszczony! Brońcie strefy! No, wkurzili mnie, ej. Panie, aż mi jest ciepło. Nalot Fritz X w toku! Świat szuka celów! No kurwa, kampisz. Przejebiemy. Kurwa, nie weszło. Ale patrzcie na akcję meczu, patrzcie na koniec tego killa. Do mnie.
A ile tych kurde pocisków poszło od ciebie, a... No to są tak jakoś strzelasz nie do obok, trudno go trafiać, ważnego go nie trafiasz. Ej, co to jest za broń? M1903. Snajpa. To jest na... A... Chyba nie. Czekajcie, muszę sobie zmienić wszystkie broń. Ale to. Okej. To tam u was chłopaki jeszcze słychać ciekawego, co? Nie gra i tam nikt ciekawy? To bym zaprosił. Kurde, ej, ale nie, musimy powtórzyć ten. Musimy powtórzyć tę akcję z tym. Z tą grą lokalną. No, to co my wczoraj grali, nie? No, możemy, kurde. Deathmatch drużynowy. Czas pokazać, No, z to jakiej dzisiaj gliny cię tej wiktorii, ulepili. to się nie bardzo. Chcieli mieć wojnę, to im ją daj. Ach, tu to pokazuje licznik zabójstw. Ale 808. gramy. To zaraz zobaczymy, czy się zmieni. Tam na KM-ie siedzi jeden gość. Kontakt! Cholera, koniec amunicji! Kurna, po co ja brat. tam leciał, myślałem, Co że za zdążę. ciota. Ojojo. O kurwa. Ach, nie wiem jak go ucelować, ej. Szukają te małpy, O, czasem tak jest. a ja to mam ciągle. Nie wiem o co chodzi. Opuszcza ukrycie! I gnoju. Kamperski kieruński. No i pułapka, no normalnie. Te pułapki to powinni wiedzieć wywalić. No daj spokój, kurwa, sobie kurwa. Stąd zaś wycynę. Zawahałem się. Kurde, zawahałem się. Widzę, kurde, 5 widzów, żaden nic nie pisze, nie chce im się. Albo nie chcą. Wolą oglądać. Myślisz? No. Potrzebuję ognia Dobrze. zapalnego! Teraz Nie, jak to będzie tak, wolę granat. oglądać, Kurde, że kurwa, nie niż... zdążyć. Ale mówiłem ci, że gramy. Powiem ci nawet, że czasem to górsi chyba pisać nie chce. No ale tak jest czasami, że oglądasz i... No, lepiej oglądać, czasami też jak mam. Kurwa, no jebana pułapka, no jebnę was tym padem w telewizor chyba. Nie no, szkoda telewizora. Boże. Uratowałem ci życie. Ej, plecy mamy. No ale kurde, wzorno to jest.
Kurde, dwóch jest. Kurwa. O, wygnoje jedno. Potrzebuję amunicji! Kurwa. Kurwa, dwóch na mnie naszło. Leci! Dajcie ogień zaporowy! Wybuszający! Brawo. Po prawej lecimy. Znanek po prawej. Jeszcze jeden? Jeszcze gdzie? Jednego. Kto cię ubił? Nie wiem. Nie wiem skąd dobrze. U góry na tym. Na mostku. Plecy będziesz miał. Ja! O, siedzi schowany. Kurde, No, nie jestem, zdążyłem. jestem. Jak się schować? Skubany, ty. Z boku tu Wiesz jest. co ci powiem? Ja bym chciał być administratorem tego serwera, nie? Dup. Ban. Co jest kurwa z tym typem? Ej, Strzelasz do niego, strzelasz, to nie można wygrać. hakuję. Kurde, broń mnie. Nie no, tak przylagowany jest. O kurwa, nie wierzę w to. To nie wierzysz. No w typa wywaliłem chyba z 30 nabojów. Nie. Tu mnie załatwił. Kurwa, granat. Nowe pały szpetne. Jest tam gdzieś z granatem. Ty, on się wychyla, zabija dwóch. Kurde, dwóch tam Pierwszy i trzeci odpaleni. Granatem ich. A, granatem. Albo chuj. Dostał lekko. To zaś z drugiej strony odejdą. W rogu siedzi. Siedział tam w rogu, kurwa, chuje dwa. Chłopcy, wy tak nie możecie grać. Kurwa. Panowie. Taktycznie. Nie, Panowie, taktycznie. Jak oni z tej, to weź z drugi. Jak oni przez okno, to my przez drzwi. Ruch koło głazu! Ale mnie ubił, ojej. Ojej. no, to jest nie pykło w ogóle. O, skrzynka dostałem. Proszę. To można. Kurde. Zamek, zapraszaj go już. Haj. Jak możemy zapraszać? Zagramy jakoś. A nie gramy razem przecież gramy. Nie, ludzi zapraszaj. Ludzi do gry, no ale widzisz. Na tacie. Napiszę jak tam na ekipie. Jankes by to tam musiał Nie lubią płacić. cię chyba.
No. Jankes, jesteś. Deathmatch drużynowy. Wyeliminuj wszystkie wojska osi. Chcieli mieć wojnę? To im nie da. Już to widzę, tu już ten sam schemat. Tu biegniemy, a tu nas zabijają. Siemano filmowy graczu, jak cię dawno u nas nie było. Gdzie się to podziewałeś? Filmowy graczu, gdzieś ty się to podziewał? Już tak zatęsknił, że aż normalnie wlazłem na twój kanał. Bo kurde, nie wiedziałem, co się z tobą dzieje. No. Tak, 5 mnie zabiło, kurde. Jak cicho u nas? Sytuacja się pogarsza! No ty kurczę. Ej, co to jest za Marcin? Już poprzednio nie grał, nie? Agro? No, przeciwko nam gra. To trzeba coś do imprezy zaprosić. No, dawaj go. To ja zaś Chyba, że nie chce. miał przez was Kurde. wyniki. Kurde. Ajajaj. Gdzie jest Jankes? Nie mogę z nami? Nie wiem, powinien być. Nie mogę być z nami? Jankesa nie ma. Kurde. Nie. Jest. Co tam jeszcze? O Boże, ten grob. Ale muszę pocić. A zaraz tak chcę pocić. To kurwa jak. Nie widziałem. Dobra, no zaprosiłem tego Marcinka, nie wiem czy... Aha, zajęty dość byłeś. Kurde, no widzisz. Tak byłeś zajęty, że kurde aż jak zatęsknił za tobą, kurde. Zawsze żeś na live'a wpadł, teraz nie ma. Nie wiem czy żeś się obraził, czy co. No bo zawsze wchodzi, nie? O kurwa. Kurwa, plecy. Jakiś mikrofon. O kurwa, jest tam. To nie wiesz. Za czołgiem. O, Małcin. Siema. Siemano. Siema. Siema. Kurde. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Postrzelamy troszkę. Dobrze. O tam. Pamiętasz jaka była wczorajsza umowa, nie? Kurde. Jak ja już kogoś tam gonię, to do mnie nie strzelasz i jak chcesz do mnie strzelać, to mi powiedz. Zauważono jednostkę kontrwywiadu wroga! Dobre. Wróg leży! Pięknie wróg leży. Dobra, bo ja teraz chyba przeciwko wam jestem. No jak ty tak mogłeś przeciwko mnie? Chyba, no. Nie, no jakoś tak Wrogi pakiet dobiło i wróg nie może do niego dotrzeć! tylko zrobiłem dołącz do sesji, do lobby, a później to już rozłożyło swoje karty. Zauważono jednostkę kontrwywiadu wroga! A dzisiaj też tylko w koda, czy jeszcze w coś? A nie wiem, zobaczę jak mi siły starczy. Ja tam sobie przed chwilą robiłem wyzwania do Battlefielda. Bo teraz rewolwerem muszę chodzić, biegać, strzelać. Masakra. Kuźwa, zaś nagrana.
Pierdzielone gnoje. Ale mnie tu kurde, to tu cały czas ten H762K to jest. Kurde, amunicji mi brakuje. No, przeładował, rozładował. Podszedł, kurde. Obejrzyj, ty gnoni, patrz. Panowie, wygrywamy na razie, nie? Nie Źle. krakej. Nanek. Wszystko od ciebie zależy. Rękę sobie opuścił imprezę, ciekawe. No kurde. No co to Ale nie, no na dwóch, Aha, filmowy gracz upadł, spoko na razie, no to fajnie. Aj, Doskonała Fajnie, robota. to się cieszę. Utrzymać pozycję i okopać się. my też się cieszymy. Mr. Killer. Podbijał. Killem ich wszystkich. A ile ma telefon? Procent? A to spoko filmowy gracz, że nie jesteś tak zajęty, to fajnie. Dobra. Tak do 60. Paczuszka. Mr. Killer. To teraz częściej wpadniesz, co? Kto? A nie, Ja? do Marcin? filmowego gracza go dowiesz tam na live. Ale ty, Marcin, możesz często do nas wpadać. Zapraszam. No, tak w miarę wiesz, w miarę czasu. No. Ja też. To spoko. Który ja mam poziom w ogóle? 39, a ten karabin jest kurde dopiero od 42. Kurde, ale wykamany jest jak po robocie. Już tak? No, Ach, no tak? kurde, dzisiaj. Jak się tego przeciągłem się w pracy. Ale jak ja się na serio przeciągnę, albo nie robię nic, albo się rozumiesz. Jakby ci to powiedzieć. Po co to się to? Opierdalasz się. No albo się opierdalam, albo rozumiesz. Albo Bo zapierdalam. tak zapierdalam, że rozumiesz. Kombajn Alpina to przy mnie jest. Rozumiesz, to przy mnie stoi. O, ja tak zapierdalam, że rozumiesz, jakbyś popatrzył na śmigło helikoptera, a popatrzeć jak ja zapierdalam, to śmigło helikoptera niby kręci się, a stoi w miejscu. Rozumiem. No to ja tak szybko robię. Wytłumaczyłeś mi to kurwa dosłownie. To jest bardzo dosłowny. To ja teraz jest Wygrywamy walkę! To ty Nie, taki to górnik znowu przodowy, co? Deathmatch drużynowy. To ty taki Wyeliminuj górnik drużynę przodowy. wroga. No powiedzmy. Wróg leży! Pamiętaj, jest taka zasada. Kontrolujemy bitwę. Jeszcze nie przodowy, jeszcze nie sztyklar, a już kąsek. Sytuacja się pogarsza! Ja. kurde, to jest. A Sztygar to co, taki kierownik, tak? Czy co to jest Sztygar? No. Osoba dozoru. Taki brygadzista jakby, tak? No, coś takiego. To nasz Jeszcze dzień! jest. To ja Hasiok to śmietnik, Ja. tak? Tak. A, Fuzekle. A Familiok to blok, tak? Ten taki. no nie do... No, to jest specyficzny blog. Jak wpiszesz na Sytuacja się internecie pogarsza. Familok, to będziesz wiedział. No widziałem takiego, kiedyś patrzyłem właśnie. To jest taki ceglany. Fuzekle to ten. Fuzekle to skarpetki, nie? Tak, na Jeszcze raz. Fuzekle to skarpety, nie? Zakleto. Do obory! Kurde, ej, chodźcie tu, chłopcy. Tu jest masa, multum. Copel myca.
To jakbyś pisał CV-kę, to możesz pisać, że spokojnie znasz biegle 2 języki, polski i I śląski. łacina. I łacina. Czy ten halter... No jakoś nie wiem, ta moja łacina No, jest łacina. kurde na YouTubie. No jeszcze nie, ale... Mam nadzieję, że nie będzie blokowany. Kurde, tylko asystę. Fajny jest ten, lubię oglądać kabaret młodych panów, jak oni tam po śląsku gadają. No, to są niedaleko, nie mieszkają. Znaczy mieszkają, z Rybnika są, no, niedaleko nie. A ty, Nanek, gdzie ty mieszkasz? W Gliwice, czy co? Okolice Żor. Ten kolegę mam z Dąbrowy Górniczej. Nowy gracz. Dostał pięknie, normalnie prosto w oko. No, ogrywam tego koda. No, już po robocie na rozluźnienie se tykam. Obcy, wy zaś... Obcy teraz w grze. Wy zaś źle idziecie. Nie tą stroną. Ale... Zaś nie tą stroną, panowie. Dzisiaj jest coś do picia takiego, bo można było się napić. Tak. Pięknie. Pięknie, ale że go tam skasował. Pięknie. Ale ich, kurde. Tripper killu. O siemanko, Marcel. Ile mam giga na PS4? 3,5. Właśnie, macie te dyski zewnętrzne podpięte? Ja nie mam podpięte. Jak się spisuje? Nie czuję różnicy, tak jakby był seryjny. Tak? Ale masz zewnętrzny, tak? tak. Czy zmieniałeś po... Nie, po prostu wraziłem go pod USB i chodzi jak... I normalnie tam gry masz na nim poinstalowane i wszystko? Tył. Panowie! Panowie! Zwiat mamy. Odpaliłem wam zwiat. No jak mnie to kurde niszczy. Tak? No Jeszcze raz. i normalnie masz gry na nim poinstalowane? Normalnie grom w te gry poinstalowane. I wszystko chodzi? Nie mulą? Nic nie tam? Nic nie czuć w ogóle. Tak to... A możesz mi podesłać później na wiadomości, jaki ty masz ten nas? Bo też właśnie chcę sobie... Jak miałbym ci doradzić, jaki dysk? Mhm. Wydaje, że to nie ma problemu. Jak finansowo sobie kupisz taki teraz to... Ja zobacz... Teraz już nie są tak te dyski takie drogie, no. Ale wiesz co, kupuj sobie jak se możesz 3, to se kup 3. Znaczy 3 dyski to 3 terabajty. Terabajty. Ja też będziesz miał na przykład. Nie no, jak myślałem to tak myślałem, że taki minimum 2 terabajty, bo mniejszego to nawet nie ma sensu. No nie ma sensu. Ja wiesz, że teraz też cyfrówki wchodzą do... No właśnie, o to powinni chodzi, nie? zrobić tak, dobra. Gramo tam te 60 giga. Powinni również na pendrive'ie gry instalować, wiesz? Pendrive. Właśnie to samo chciałem powiedzieć, że będą gry na pen... I tak pewnie będą tak kiedyś, No niech że na niech to pendrive będą, gry jak no tam i... będą zabezpieczone, bo to mi się wydaje, że ten ma problem zabezpieczyć. Ale Wygraliście! niech to będzie na pendrive'ie i razem już... Ale te tu bańkę aktualizacje tym i w no. ogóle... Z tymi grami to... No Marcel, to tak ci godą. 2,5 giga. Tam z groszami, bo ten dysk mam 2,5 terabajta. Da, podasz mi ten telefon? Da. Podasz mi telefon?
Kurde, chłopcy, tak, go tam musimy skołować większą grupę i... No właśnie, ale do robu zacząłeś mówić o tym dysku, jaki byś polecił. Jaki... Wiesz co, ty mieszkasz w Anglii, nie? Mhm. Ła? Ja sobie kupiłem ostatnio w Argosie, nie? Mhm. Seg... Kurwa, jak on się nazywał? Coś... Segate. Zaraz ci... No, Cega, nie? Czy pisze? zajebisty jest. No. Zajebisty jest, wiesz, i Ale nie narzekam. ja chyba cenowo też jest troszeczkę. Ja tak mniej więcej cenowo i rozmiarem patrzyłem. I żeby był na 3.0, nie? No, na 3.0 musi być, bo ci nie pójdzie. Nie no, pójdzie ci To jest na najważniejsze. 2.0 ci pójdzie i no by się musiał potrzebowało za zewnętrzne chyba zasilanie. Nawet byś takiego wielkiego podpił. No jest, Segate 2 terabajty na przykład za Deathmatch 80 drużynowy. Wyeliminuj wszystkie No to ja dałem wojska taniej. To Shiba. Bo Ty do 8, ja do 8 kupiłem za giga 70. Także Właśnie. można szaleć. Ja kupiłem za 7 dych, jakoś kupiłem nowe. Ale mnie to interesuje, czy ktoś testował to, że 8 giga... Ale 2 terabajty? Nie. Chłopaki. 8 terabajtów podobno będzie podpiąć. A, tego to nie wiem. Naprawdę. 4 Nie wypowiadam terabajty się. za 110 funtów. To nie umiem. No ja pierdolę, nie, no to broń trzeba zmienić w końcu, bo... To przy którym jest? Tak, to może jest z drugiej strony. Ej, kaj Tu wychodzicie. będzie... Ej, czekam na was. A na jakiej zasadzie go podpinasz? Po prostu go podpinasz pod ten i konsola już go sama znajduje, czy? Czy musisz jakoś go On konfigurować? ci się sformatuje i będzie działał. Sam tak? Konsola ci go sformatuje i będzie działał. Cholera jasna. Mamy, cholera jasna. Plecy, tak mi tu strzela. Ja tam jeden powinien być. Kurwa, siedzi schowany za tym. A, to ty byłeś, Marcin. No, A, no. za skrzynią. Znaczy filmowy To jest gracz taki prezencik. jo, jeszcze jutro idę do roboty, a potem mam wolne. A potem zaś idę do roboty. Weekend wolny, Sylwester, no i nowy rok. Nowy urlop, nowe możliwości. To na Sylwester będzie pity chyba, co? Co chyba w tym roku dla swojego roku. Aha. Może i tak. No, a to zrób tak. O, ja tam mi strasznie smakuje. Nowy rok na trzeźwo mamy. Co ty gadasz? Co ty jadłeś? Co? O mnie nic nie wie. Mamy przewagę ogniową. O mnie nic Nie nie wolno. wie, ale... To chyba wygląda na pół trzeźwo. No na pół to co innego, ale tak całkiem. Coś Nowy rok. drinkna, ale... No, no, Ja pierdzielę, ja na serio bych potrzebował inną broń, jakoś lepszą, bo... Ja wiem, kaj iść. Ja wiem, kaj iść. Kaj ten, ale już pelić nie umiem. Chciałem cię. Kurde, tam się tu z kitrą. Zwiadowcy są w powietrzu. Mamy widok z góry. Skąd, kurwa? Ale się mi podszedł ładnie. Chowaj się. A na Sylwestra pić. Kto to jest ten Ja haj? Zaraz przejdę. powiem ci, filmowy gracz już dość wypił. I to jak na razie styknie. Kurde, no jeszcze miał Kto jeden. to jest ten H76? 76. Kurwa, tak nie chuj, że... Na cheatach, bro. Mówiłeś? Trafiony!
Tak, to jeden dostał, ale jeszcze jeden to będzie. Jezus! Kurde, patrz, dwóch ubiłek z bliska. Widziałeś to? Tony. Widziałem. Aha, ja myślę, że ty jeszcze goś. Patrz, no z filmowych graczy coś tam usta nawilża. Ale delikatnie. Kurde, kto mnie tu tak ściągnął? Delikatnie Czym? usta nawilża i Pakiet Ty wsparcia stop. jest w to drodze. wystarczy. Broń strefy zrzutu. To Marcin to było. Co to było w ogóle? Jakiś nalot. Pewnie namek. A tu ten co tu? Ej, chłopcy, Eldorado. chodźcie ze mną, kurde. To naprawdę wielka iść. Nalot Jak szybciej do tych śmigieł latasz, no to my cię nie zadzienimy. Kurde, no teraz to już żeście przesadzili. Eldorado, kaj ty lecisz, chodź tu. No wyjdź Marcin, wyjdź. Eldorado. Kurde, we dwóch. Eldorado, chodź tam. Gdzie jesteś? No nie mogę ci powiedzieć. Kaj, koń idzie spać. Zaraz wracam. Pomóc dziewczynie. Najwyżej mnie wyrzuci do bawienia. Już na górze jest. A kurde. Dobrze weszło. Widzisz, filmowy graczu, udało mi się. No ja też myślałem, że w tamtym momencie będzie 2 deady, znaczy dead będzie, ale... Kurde, z czego tu dostałem? No z czego dostałeś? Od Nanka No, dostałeś. Tacierzyńskiego. prawie salto do tyłu zrobił. No widzisz, tacierzyńskiego dostałeś. Tak, zaraz cię znajdę. Czyli ty mnie nie... Jaka była umowa? To do kogo strzelał. Panowie w oknach siedzą. To ja nie wiem, jak wychodzicie. Pamiętaj, do tych oknów są zawsze drzwi. O ty kurde. Ojej. Nanek, kurwa. 11? No kurde, widzisz. No mówię, że byście mi pomogli, będzie lepiej. Wy mnie nie chcecie pomóc. Nadlatuje myśliwiec. Kryć się. Królobójca. Zwiat w powietrzu. I poraż. Jeden na plusie. Wracać na tyły i odpocząć. Sydney, siema, witam cię serdecznie na moim kanale, co tam słychać? LOL.pl Sydney ma ciekawe pytanie. Zastanawiał się, czemu wszyscy górnicy mają takie czarne oczy. No bo, wiesz, no jak każdy górnik się okąpia, to potem sobie makijaż robi. Nie, żartuję. To po prostu... Ja ci powiem tak. To po prostu musiałbyś zjechać na dół i po prostu... Tak, mu oczy pomalowane taką czarną całą twarz. I nie wiem, czy miałeś kiedyś... Tak.
bardzo piękną przyjemność z mydłem zamydlić troszeczkę oko. Tak przyjemne uczucie normalnie, że niektórzy potrafią łbem walić o mur z tej przyjemności. Że wiesz, większość górników tej... A to jak na Śląsk się pojedzie, to wtedy widzisz, to on w górnictwie jest pracuje. prawdziwym mężczyzną, nie? Ale nie, no jest to tak, wiesz co, to wolno sobie poczekać tamten dzień, nie? I to po prostu potem łatwiej mi wytrzeć. Deathmatch drużynowy. Wyeliminuj drużynę wroga. Oczy, hopie, ale Atakuj i zajmij to jest pozycję. faktycznie tłusty węgiel. To nie ma sensu. Ale też no, też na początku strasznie wreszcie jak chcę to domyć, ale już tyle razy, że... Kontrolujemy bitwę. Kurde, domy. Hej, domy przeciwnej. Ponosimy O straty. kurwa, i tam wyszło. Nie, tak. Nie. Na drugą stronę wyjechał. Ja tu latam, Także kurde. historia wygląda przeciwko taką, wam. że po prostu mają niedomyte te oczy Zachodzą nas z ze powodu zboku. tego, To nasz że dzień. no, nikt nie chce czuć tego bólu. A na jakiej głębokości tam kopiecie? No, na 1000, 1300. No, Hej się kampisz. to musi być gorąco jak cholera, nie? Nie dość, że powietrza Jest świeżego nie ma aż tak. Kogoś ci chciał. Nie chciał mnie za bozna zrobić, gościu. Nie, ale chyba bym nie chciał pracować tak. Już co, miodu No to, nie że, ma. wiadomo, ciężka robota, a Miodu nie tego ma. jest Super bardzo pieniędzy. zajebiście Super niebezpieczne. pieniędzy za tak ryzykowanie życia też nie ma. No tak, no to rozumiesz. wiesz, to cały czas tam na ryzyku Kiedyś na jesteś tak przykład naprawdę, nie? jakieś dzieci czy coś, to zawsze miałeś jakieś tam paczki do nich, wyprawka szkolna. No stary, No. tego było, to się szanowało. Teraz to poucinali wszystko, co? Kiedyś jak byłeś górnikiem, to chłopie, szanowali cię. W ogóle. No stąd się wzięło powiedzenie, nie? Stoi jak górnik. Co? Stąd się wzięło to powiedzenie, że stoi jak górnik. Ale nie? jak górnik? Stoi Nie, jak takie górnik, powiedzenie że, stoi. że, wiesz, że dobrze zarabia, że pieniędzy nie ma. Kiedyś to może i tak było. Z tego co Jednie słyszałem, to właśnie nie ma jakichś tam... Granaty mnie trafił. Kurwa, kto wali tym? Uderzył mnie granatem i umarłem. Gdyby nie wybuchł. Kurde, co tu się dzieje? Jak ty poleciał? Wiatr w powietrzu. Ogień zaporowy. Weszli na dziób. Wiatr w powietrzu. Poszedł moździe. Pomóżcie mi może, panowie. Ej, bardzo bych was prosił o pomoc. Nie wiem. Czekaj, Kurwa, namierzam uwijecie cię, się, bo namierzam cię, Mamek. zgina, lećcie tam, błagam was. Kurwa, Ten nie dwóch. wiem, to broń, bo... No, jak jeszcze tam na dole jest. Chyba już go ktoś uszczelił. Dobra, Dziękuję dobra. bardzo. Bo jest taki gościu, że rozumiesz... O, ale kurde, że się zgrzał. A, filmowy graczu zero. Fuck, snipe. O ty gnoju. Kurczę. A ile godzin masz zmianę na net? Słuchaj, według przepisów, bardzo kochanych, które powinni przestrzegać, jest 7,5. Po 7,5 fuck. 7,5 godziny powinno być na dole. No. 7,5 godziny powinien być na dole, ale to... Aha, i do To tego nie sobie wygląda dodać... trochę inaczej. Ja na przykład, ja ci powiem jak mój czas wygląda.
O 12 mam zjazd na dół. Pracuję pod firmą. O 10:30 już jada, bo o 11 mam podział. Jestem już w pracy. Odjeżdżą! No to już godzina wcześniej przed zjazdem jestem w pracy, tak? No. No i teraz patrz na to. Godzina wcześniej, a wyjeżdżam o... A w domu jest tak o 9. No to ile to już masz godzin? No, jest tak poza domem tyle godzin. No wyjeżdżam, zależy jak się uda. Jest tak gdzieś za 10, za 28 na Broń łazie. strefy zrzutu! Możecie sobie wyobrazić ile to jest czasu. Pięknie, kurde, widzę, że ładnie tu idę na... Nadlatuje bombowiec na niskim pułapie. Zrzut ładunków zapalających. Amunicji! A, słabo mnie słychać. Zwiat w powietrzu. Czekaj, już to naprawiamy. Jak on mnie pcha? Jestem zmęczony tu. Teraz już nie powinno być lepiej słychać. Ile to było? Wszyscy. Wszyscy jednym wejściem. No, teraz. Snajper, kurwa Sydney, mać. pytasz się, ile taki górnik zarabia? Wiesz co, no ja akurat pod firmą to najniższo krajowo to wychodzi jakieś 2000, no czasem jak jest prezes miły to jest premia 500, 600 zł, zależy. Wygraliśmy. Poważnie, ty teraz mówisz? Co? Czy teraz No poważnie poważnie mówisz? ci mówię. Nie zarabiasz? 2,5, 2,600, 2,700. Za takie ryzyko? Co? Za takie ryzyko No. non stop? A Ja co wy pierdolę. wierzyliście w te Nie, ja te myślę... gazety? Co tam kłamią? Nie, ale ja myślałem, że takie jakieś 4-5 No. tysięcy to taki górnik No, ma. ale- górnik może pod kopalnią, ten co rozumiesz jest w tym największym syfie, nie? Górnicy wcale dużo nie zarabiają, rozumiesz? Co, że on dostanie 13, znaczy 13 dostanie? 13 jest wzięto już, rozumiesz? Ja gadam o tych pod kopalnią, bo ja nic nie mam. Ja nie mam żadnych przywilei. Jedynie No. co to ja na święta tam dostaję takie bony podarunkowe od miłego, kochanego prezesa. Mhm. Tyle. Ja nie mam... No takie życie niestety, nie? Czemu go tak słodzisz, myślisz, że ogląda? Co? Tak słodzisz, że miły, kochany prezes, myślisz, że ogląda? No, widzisz, bo... Jakby nie ten miły prezes, to Nie, wiesz, to teraz to mnie tak naprawdę zaskoczyłeś, że... tak wygląda. Tak, Sydney. Tak, tyle na rękę, tak mało, tak. Może tam rozumiesz, niektórzy górnicy mają troszeczkę więcej, tam nie wiem, te 4000 może się komuś tam udaje, ale powiedz mi, czy ciebie by się podobało pracować 31 dni w miesiącu, non-topper i przybierać po godzinie? Bo ja akurat tak późno wyjeżdżam, żeby po prostu zdążyć z moją robotą, żeby nią zrobić. Żeby mieć tam na szychta jakiś tam... Bo mam taką pracę, że po prostu mam na akord niby płacone, wiesz o co chodzi. Że muszę, wiesz, pewną normę zrobić, żeby mieć ten pieniążek, nie? No i ten... I po prostu mam teraz takie szczęście, że na ścianie pracuję, że ta ściana przybiera i mam po prostu możliwość później wyjechać. Sprawdźcie broń, polujcie A na mi to wroga. czasowo się bardzo opłaca, nie? Naprzód, zająć pozycję! Wrogowie w Bo drodze! tak inaczej musiałby przerwać robota i lecieć na wyjazd, nie? Bo bych po prostu miał problem z dotarciem do szybu, nie? Bo od szybu jest tak jakieś... Żeby was nie styganić 10 km. No kurwa. Masakra.
roboty! No, Przemijcie się! snajper, Ale no. z tą pensją też mnie trochę zaskoczyłeś, ci powiem. No, No, dość to. Bardzo. To na pewno nie jest warto takiego ryzyka. a co by da robił? Ja ci powiem tak, Patrząc Nie no, na tak, to, tak, wiesz, tylko mówię tak ogólnie, że... ja ci powiem szczerze, Łamiemy ich że... opór! Wiesz co, mnie skusiło jedynie to, że tam jest te 25 lot, nie? No tak. no bo szkodliwe tam jest te płacone, nie? Chyba macie też. Czy A już nie, też czy już teraz jest coś takiego Słuchaj, jak szkodliwe, ale czy to już czekaj, jest... bo tu Sydney mówi, że nie warto. Sydney, no wiesz, musisz popracować pod tą firmą, żeby po prostu zdobyć doświadczenie, żeby cię kuźwa zasrano kopalnia przyjęła. No najlepiej ona cię przyjmie jak masz wszystko. Wszystko będziesz miał. Książka telefoniczna uprawnień. Chodzi mi, to po prostu taka jest aluzja, że będziesz miał wszystkie uprawnienia. Górnik, nie górnik. Najlepiej, żebyś miał wykształcenie już na cztygara, rozumiesz, albo nie wiem. Kurde. No na cztygara, no. No, Czy wiesz co, Nanek, ja ci mogę powiedzieć, że Ruch koło tak jak pociągu! ja na przykład, co ja tam robię, czyli w pracy, a to co ty robisz, i nasze Plecy, pensje naprawdę plecy. są Plecy. znacząco różne. Skubane. Ty zjeżdżasz gdzieś tam na dół, masz naprawdę w porównaniu do mojej pracy jest maksymalnie ciężka. Także powiem wam tak szczerze, nie? Jak tam widzicie na wiadomościach, czy gdzieś w gazecie, Przy wagonach kolejowych! górnicy na święta dostaną 10 000. To niby wiesz, że Ja za że węgiel. chyba węgla. barburki dostali 10 000. Tak, 10 000, ale to jeszcze nie było opodatkowane, nie? Teraz se uwalcie podatek. No, to już ile z tego zostaje? 8 000? Ich brauche mehr Munition! Coś tu biegnie. Zresztą według mnie nawet jakby tam Dobra, każdy Lingo. miał to minimum 4000, to i tak to jest bardzo mało w porównaniu z tym, że każdego dnia ryzykujesz swoim życiem, no. No. Wykonując taką pracę naprawdę, gdzie ludzie już w handlu potrafią takie pieniądze Jasne. zarobić. tak naprawdę, nie? Też handel, no na zwykłej kości ludzie już takie pieniądze zarabiają, też nie mówiąc... Fuck, dobił mnie gnu. No przecież teraz masz gdzieś Kurwa, tam nie Ikei, to masz po 3800 tak brutto. Znaczy, czekaj, no muszę odpowiedzieć Okej. tutaj Sydneyowi. No, no. Nie, Sydney. Firma wygrała przetarg, który po prostu kopalnia dała tam na przykład coś na przetarg. Żeby ktoś to Tak, wykonał. żeby to firma wykonała, nie? Przyszedł podwykonawca i robi. No i wykonawca to robi, nie? No, a wiadomo, żeby taki pośrednik, ta firma zarobiła jak najwięcej, to musi dać mniej ludziom, no. Zauważono samolot kontrwywiadu Na tym wroga! przetargi Wszystkie nasze polegają. samochody na ziemię! Tak jest. Coś kosztem czegoś. Wiesz, zrobią to taniej, Jeszcze wam ale... powiem taką ciekawą historię, kosztem że tego, u mnie że- we firmie kilka, z ponad 5 lat temu zarabiali, czyli tak faktycznie tak naprawdę a jeszcze więcej robili niż ja, nie? Szaleńcy zarabiali z 8-7 tysięcy. Tak normalna wypłata. Byli w stanie to normalnie wyciągnąć bez jakiegoś szalonego wysiłku. I po prostu przyszedł taki szczodry na sztygar i się poskarżył, że on ma 4000, a taki Świat w czarny powietrzu! ryl Obywatelów! ma tyle kasy, nie? Tylko, że taki czarny ryl on musiał zadupiać, żeby mieć tyle kasy, bo No tam, bo wiesz, jest to robota. możliwe w mojej firmie i no teraz to jest, jakby ci to powiedzieć, o, teraz to, kiedyś to było tak jakbyś wziął pusto przyczepka koł, tak sobie to wyobraź, kiedyś to było, nie? Se pchasz nią pod górkę. Mhm. Świat w Teraz to powietrzu! wygląda jakbyś Szuka wziął celów! pociąg parowy razem z wagonem z węglem i go pchał. Tak, tyle roboty trzeba zrobić, żeby mieć te same pieniądze co kiedyś.
to jest. Nie no, co ty Sydney, gdzie do nowego roku wolne? Ja pracuję, rozumiesz, teraz piątek idę do pracy, potem mam święta, mam wolne, potem Świat w powietrzu! Szuka kiedy celu! od środy się idzie do pracy, nie? W ogóle w święta pracujecie też? Tak normalnie kopalnia działa? Ty widzisz, jedni idą do pracy. Jedni muszą, bo to taki mają ten. Tu chodzi o zabezpieczenie kopalni, żeby tam nic nie stało, wentylacja, takie rzeczy, wiesz, sprawdzić, obejść kopalnia, te chodniki, nie? No a jedni idą normalnie pracować. To, że ktoś tam musi sprawdzić to, bo to jest, wiesz, potrzebne, to tam rozumie, nie? Bo tak samo musi być pogotowie, tak samo musi być policja, straż, ja to rozumiem, nie? Ale żeby, wiesz, se przyjść do roboty we święta, żeby se porobić, to już jest to chore, nie? Hello! O, siemanko. Tylko czekajcie, jeszcze was nie słyszę, bo muszę sobie włączyć OBS-a. Cicho. A po na live słyszałem Namka, kuźwa i myślałem, że posłyszę hello od Namka. Czekajcie chwilę. Teraz słyszę Halo! was. Słyszę do niego chichry. Hela, hela. Siemanko, Sydney cię wita. Siemanko. Witam, witam. A wiesz co, a już myślałem, że skończyłem Wolfensteina, a tu dupa. Patrz, że 2 DLC są do ogrania. Już kupiłem Season Passa i już będzie grane. To fajnie. Ale jeszcze nie wyszło żadną chyba jeszcze. Jeszcze 2 wyjdą. Znaczy, jest tak, jest epizod 0, to jest tylko i wyłącznie był dla tych, co mają albo preordera, albo Season Passa, bo wiesz co? Kumpel do mnie napisał na fejsie i mówi, kurze, nie może tego ściągnąć. Ja też patrzę, faktycznie, numer się zgadza, płyty, wszystko się zgadza, a epizod 0 jest niedostępny, epizod 1 był dostępny. I doczytałem, że epizod 0 jest dla tych, co mieli preorder, albo mają Season Passa. No to kupiłem Season Passa, bo Season Pass kosztuje 18 funtów. A jeden DLC kosztuje tam 7 z kawałkiem, no to 2 DLC masz na 3 Season Passa już, nie? No, a jeszcze 2 mają wyjść, to już masz za darmo takiego. A jeszcze 2 mają wyjść, no dokładnie, więc... A Peter, powiedz mi, czy u ciebie w kolekcji za gości kod tegoroczny? Ostrożnie, strzelaj ostrożnie! No, Bo powiem widzisz, ci, no... że jest ciekawa opcja, ale to potrzebowalibyśmy 18 graczy i jest możliwość gry lokalnej i mogą się między sobą naparzać. No ale tak jak było wcześniej, Black Ops 3 też można było grać. Tak, też było, no. Kurde, no to No, nic było, nie było. wiedziałem o tym. To mi się strasznie mi się to spodobało. No, Taka wiesz co? emocja trochę sobie. tak. My zazwyczaj tak... No jest, tylko my zazwyczaj robiliśmy tak, że my graliśmy na normalnych serwach, bo my serwy opanowaliśmy zawsze. Żeśmy weszli we wszystkich, żeśmy po kolei wszystkich wyrzucali. No sami wychodzili, po 2-3 partiach mieliśmy cały serwer już swój, nie? Ale to jest też dobra opcja, tylko wiesz, wtedy się nie nabija level, nie? A więc jak komuś zależy, no to wiesz, gramy 2-3 godziny, to czasami szkoda, nie? Żeby grać 2-3 Ale godziny, nie masa nabija energii się? przed dupę. Nie. Ale podobało mi się, bo tam... Na prywatny się nie nabija. Tam było ten... Wczoraj ustawiliśmy Headshot, łeb, no. free for all i tylko headshoty. Ale to było piękne, szło Dobra. sobie tam... Przechodzimy poważne sprawy. O kurde, wiesz... Jechałeś magazynkiem i celowałeś, nie? No. Fajnie było. Nie no spoko, wiem, że się zawsze tam dobrze gra, nie? Ale to mówię, na tym prywatnym, no to jest... Trochę to to ograniczenie. szkoda trochę czasu. Drogi zwiadowca jest w powietrzu! No, czasami szkoda właśnie czasu, nie? Że lepiej zagrać na normalnych. Ale ty poważnie nie kupujesz koda tego nowego? Ja? No. Nie wiem, jakiś taki syf jest, nie wiem, ja patrzę na niego to... Czego? Fajnie. Nie wiem, na niego patrzę, to wiesz co, to jakbym w jakąś grę dla dzieci patrzył. Serio, nie, naprawdę, no nie wiem. Nie, ten kot już takim bokiem, wiesz co, ani fabuła, ani już te granie takie nędzne, jakieś takie, nie wiem. A to czytałem, że kampania jest... No, ja słyszałem, że kampania poprzednim też była zajebista, jak grałem w połowie, myślałem, że usnę.
Nie, ten Infinity Warfare to jakiś nie wypał w ogóle. No ale kampania podobno super. Tak chwalona była, super kampania, super. Nie wiem, jak ja w powiem czasie usnę. Ani ładu, ani składu, ani nic, w ogóle nie wiem, jakaś taka... nic ciekawego. No może to jest fajniejsze tutaj, no nie wiem, no może kupię sobie, pojadę i coś na święta prezent zrobię, no może, no nie wiem, może. No nie wiem, no jest to pierwszy kod, którego nie kupiłem na premierę. W tym roku w ogóle dużo rzeczy nie kupiłem pierwszy raz na premierę. Pierwszy raz nie kupiłem, od 20 lat nie kupiłem NHL-a na premierę, wyobraźcie sobie to? Od 20 lat. Ponad. No, nie kupiłem NHL-a na premierę. Co to się z tobą dzieje? Nie kupiłem FIFA na premierę. Nie kupiłem FIFA na premierę, ale FIFA mam, ale nie otworzyłem. Ale nie kupiłem na premierę. Nie kupiłem na premierę koda. Co? FIFA nie masz jeszcze otwartej? Nie, PS-a też nie. A grubo. PS-a nie mam otwartego, Assassin's Creed'a nie mam otwartego. Wiesz, jak nie mam otwartych? NBA 2K18 nie mam otwartego. A tak, sklepie, powiem, kurde, że w tym nie? roku fajnie zaskoczył. Co się zaskoczyło? Ten Assassin jest nowy. No właśnie, muszę akurat zacząć go grać. No. Muszę zacząć właśnie go grać. No co za kampera. Akurat no, będzie no, dobry nie temat wiem. na następne, wiesz, filmiki. Assassin. Tak. Ale powiem ci, że Wolfenstein mnie nie zawiódł, bo zaskoczył mnie, bo wiedziałem, że będzie dobry, ale no fajna gra. No. Ale Łopata, nie? jest bardzo fajna właśnie. Fajna fabuła, w ogóle fajnie się gra, graficzka przyjemna, naprawdę, kurde, no. Ale to jest taki, czuć taki old school w tej grze, nie? Że wiesz, po prostu młódka Troszkę taka tak, troszkę fajna tak, właśnie. troszkę tak, troszkę old school czuć, taki Nie pomieszany. przekombinowana trochę, po prostu, fajnie się nie, bawi. nie przekombinowana, no. Bardzo fajne, bardzo. No i jeszcze ciągle Gran Turismo pykam, dla mnie jest rewelka. No widziałem właśnie ten filmik, co wrzuciłeś z tym unboxingiem tego dzieciaka. Ale i właśnie a propos tego, No. tych dwóch kierownic, kurde, zaproś tego twojego kolegi, weźcie faktycznie podepnijcie te kierownice na dwie konsole, to będzie ciekawie. To by była ciekawa akcja, powiem szczerze. No. No wiesz co, może jakiś się zrobi taki kiedyś tutaj meeting. O, Alko Stream zrób. On mieszka koło mnie zaraz, on ma do mnie, wiesz ile, mam do niego, na pieszo mogę do niego iść. 5 minut. Przy okazji Alko Stream zrób. O. Jak dobrze pójdzie po świętach, spotkam się z jednym z widzów. Właśnie się zgadaliśmy ze sobą przez telefon i gdzieś tam mieszka. Jak jest M1 przydziela drogę, to mieszka, jest Birmingham jest po prawej stronie, a on mieszka po lewej stronie. No, tutaj tak samo odległość mniej więcej od M1 jak Birmingham, tylko że po drugiej stronie M1. Tam pod Peterborough trochę. O, 2 godzinki drogi. Ty właśnie, Nanek, ty jeszcze trochę i na emeryturę idziesz, nie? Jasne. Akurat Ile ci zostało lat pracy politycznie jeszcze? pracuję. No ci powiem, że... No ale ile masz górnik, ile górnik ma? 25 lat czy ile ma? Ale odróbki jest Dobrze dużo. jest w powietrzu. To jest mało komu się uda te 25 strzelić. No potem kombinują szkoła i w ogóle, wiesz. Zostanie zapamiętane. No ale okej, ale czyste 25 możesz mieć, nie? Można mieć 325, ale musiał... A ile masz czyste teraz? Teraz pracuję, 19. 5. rok mi idzie i nie wiem jakie mam szychty pisane, bo normalnie górnicy, co normalnie zjeżdżają do lekkich robót, mają 1.5, a moja firma może oszukiwać, może mi pisać 1.1, 1.3. Najgorsze szychty jakie mogą być. Nawet że dzisiaj Jakie jest założenie już od razu, firma oszukuje i koniec. No przecież mówiłem wam o wypłatach jak wyglądają, także... Nie no, to jest masakra. Kuźwa, właśnie a propos wypłaty. Po pierwsze dostałem wypłatę dzisiaj w czwartek. Nie wiem jakim kutasem w czwartek dostałem, to jest raz. przed świętami szybciej dlatego.
Wiesz, no ale dobra, no 21 jest, spokojnie, 22, jeszcze 23, 24 dostałem dzisiaj, to jest raz, ale w zeszłym roku też dostałem 2 wypłaty, bo się pieprznęli. Dostałem jedną w czwartek, jedną dostałem w piątek i liczę, że też dostanę jutro wypłatę, bo się chyba pieprzli. Bo dostałem, kuźwa, dostałem ze 2 albo 300 za mało, kuźwa, coś nie tak jest. No to bonus jakiś dostałeś i zaraz jutro też coś wpadnie i pokoda. A to ten nie płat... Ty tam może jakieś takie socjalne płacone jakieś na święta, jakieś coś? Nie chodzi o to. Ja miałem w zeszłym roku źle mi zapłacili na święta, zjarali. I w tym roku chyba też zjarali, bo dostałem za mało. No mówię ci, że mam ze dobre 2, nie, więcej, ze 300 mam za mało. No. A nie musiałeś oddawać nic wtedy? Czyli? Nie, to jest wiesz, jak firma się piecznie, to nie musisz u nas jest piwo specjal. Chyba jest. Innej chyba jest. Kuźwa, będą musieli mi, albo jutro, może w piątek przyjdzie. Właśnie, ja na konto muszę wejść, na koncie zapytaj się na Sydney, a skąd jesteś? Gdzieś z Pomorza? Pytał o specjala? Sydney, a skąd ty jesteś, że się pytasz o specjala? Tak. Czyli tak powinien cię słyszeć. Porządku. Strzelam, że gdzieś pomoże. Misja się rozpoczyna. Pamiętaj o szkoleniu. A czy już Peter wolna, czy... Mamy przewagę ogniową! Jeden na otwartym terenie! Peter, wolny już masz, czy jeszcze do pracy? Ja idę 24 jeszcze, 4 godziny. Muszę iść. Ja miałem 25 wolne. A później idę 26, 27, 2 dni muszę być i później mam wolne do końca roku. I dopiero 1 idę. Ja już jestem od środy już mam wolne. Miałem mieć do 2, ale idę. Chłopcy, uważajcie, bo tam nowym rokiem, bo się pytali, czy mógłbym przyjść. No. Ja się zaloguję na konto, kuźwa, muszę zobaczyć, bo coś mi tu Sydney, jak to zależy? Trzew i Gdańsk. Kurde, to ty. No, to może. Zwiadowcy są w powietrzu. Mamy widok z góry. Ale mnie ubił. Czemu on mnie to ubił? Ubił. Czaską. Ktoś ty mnie ubił. Jak patrzę, typem. No. Ty ubił. A czym żeś to strzelał? Że mnie... Co, chyba typ 100 czy coś tam, czy coś takiego. A odwróć się. Chociaż... Dobry. O kurde. A ja zaraz będę pikał Wolfenstein, kuźwa. Widzę, że ciebie się strasznie ta gra spodobała, Peter. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga. A to już teraz Bardzo tego DLC-ka, tak? Tak. Co jest kuźwa, źle Nie będę oglądał, bo też będę... Ale widziałem to DLC do prezydenta jest nawet niezłe. A, do Zenta jeszcze muszę DLC kupić. O, widzisz! Dobrze przypomniałeś. Uwaga, przy tym drugim bunkrze rozwalonym leży tam gnój. Ja pobrałem teraz ten Nota Hero, co jest. No to jest darmowe, nie? A darmowy jeszcze płatny jest. Tak, ale na razie wziąłem tego Nota Hero, w tych goglach trochę pograłem, chyba mi się wyżygam, nie? Czemu? Kurde. To słabe? Nie wiem, jakoś... Nie, w sensie, nie takim co, tylko w te gogle, nie? Wiesz. I siedzisz na łóżku, idziesz, kurwa, że się wygina jakoś, kurwa, ten błęd. A ja nie mam właśnie 0 problemów z tym, normalnie kompletnie 0. Ja na Rezydencie właśnie, na tych innych co patrzyłem te gry, coś tam grałem, tego Rush of Blood, przeszedłem całe? Nic, na tym wózku co tam jeździsz, to na... No Rezydenta, kurde, to... Aż kurwa w brzuchu. Muszę Rezydenta wpisać, właśnie tego DLC kupić. Ściągnąć jednego. Tam są jakieś taśmy, coś tam, nie? Coś też mamy. Tak. Najpierw ten darmowy sobie ściągnę. A długi jest dosyć? Ja całego jeszcze nie przeszedłem, nie? Ale spoko, nie? Bo tym Chrisem chodzisz. No właśnie, czekaj, jak to się nazywa ten dodatek? Nota Hero. A jest, Nota Hero, okej. Kurde, jak te gnoje... Już ściągam. I Chrisem wchodzisz i tam ten cały... czekaj, jak on tam miał.
Ten synek, Lukas. ten Lucas Baker właśnie, on tam wiesz, jakiś tam... Ukrył jakieś pułapki tam robi, ty. Ale szmatka dostałeś, Marcin, tym granatem. O ty gnoju szpetny. Ty kuźwa, nie ma jutro wypłaty żadnej. Kuźwa to jest wypłata komidali, no jak ich chyba zastrzelę w tej robocie. Pakiet wsparcia jest w drodze. Broń strefy zrzutu. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga. To za skurwysyny, no. Kurde. A jest u mnie też w firmie czasami takie ja z tymi wypłatami razem Kurde, u mnie też. u koleżki w Nie, u mnie firmie. rzadko się rąbną, ale czułem, że coś spieprzą. Nadlatuje bomba Bo wroga. wiedziałem, bo oni źle policzyli mi to wszystko i kuźwa, no mam za mało, no mam no 200 na pewno. U mojego koleżki w firmie policzyli typowi w jednym miesiącu tam 100 chyba 60 normalnych godzin i kurwa prawie 400 nadgodzin mu policzyli w jednym miesiącu, nie? O kurde. Nie wiem jak oni się to strzelili, ale tam kurde grubo dostał tam ileś tysięcy za dużo. I nikt się nie kapnął? Nie. O kurde. 400 nadgodzin jakbym przytulił, o ile to by było. Król nafty. Brak samolotu. Chyba go mam. Jak już 400 lat godzin? Kuźwa, to samochód bym kupił nowy. Salonu. No czekaj, ja policzę ci ile bym dostał. Znaczy no nie będę mówił ile bym dostał, ale ci policzę sam. Czekaj. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga. Sprzedałbyś Peugeota, Nissana byś kupił? Nie, on by kupił tego, jak się to nazywa? 350 O. zetkę? Ja mam 370, już jesteś za wolny. Na Instagramie, trzeba obserwować mojego Instagrama, to byś wiedział z czym się wożę. Ej, powiedz mi, Peter, bo widziałem, mnie to widziałem. interesuje. Kurde, o co tam chodzi na tym Instagramie? Szukałek tego zdjęcia, coś ty z garażu wytargał. Nadlatuje bomba wroga. Kryć się. No chodziło o samochód. Jeździłem 350, ale sprzedałem i wziąłem 370. Wziąłeś za rajdy, kuźwa? No, Doskonała robota. ale jeszcze Trzymać myślę, żeby pozycję i okopać. wziąć... Czekaj, ta Toyota, jak ona się nazywa? Ostatnio nie polecił. Toyota, czekaj. Toyota, ci powiem jaka. Toyota to była... Czekaj, kuźwa, jak ten model? Ej, pany, co to jest za broń zgubiłem teraz, się teraz, co co zgadamy. byś uszylał? Typ 100. 96 GT to było? Nie, czekaj. Nie, tak, nie, czekaj. A, to... Tak, To jest taki nie, Toyota smacznego. 86. Toyota 86 chyba to jest, tak się nazywa ona. Czekaj, kuźwa, ja jestem zakręcony, bo to... 86 Trueno. Tak. Ta RC, to jest RC czy jakoś tak ona się... GT 86, o, tak? GT 86, tak. Toyota GT 86. No coś takiego. Ale to w Gran Turismo. No to już ładnie Tak, wygląda. Gran Turismo. No dobrze, Gran Turismo, Lanek, to niech będzie. Jako Toyota? O czym wy kurde mówicie? No o prawdziwych samochodach, a nie o jakichś to Gran Turismo, I też się kuźwa. w rajdy bawi i teraz poczuł, wiesz, krew mu buzuje, Fajna jest ta musi szybciej Toyotka. A pojeździć. powiedz mi tak, ty Fajna masz jest to drugiego Toyota. Instagrama prywatnego? Nie, tylko jednego. Kurwa mać, wchodzę Fajnie na ten wygląda Instagram, z bo ja w to przodu, jakoś nie wiesz. wierzę. No, fajna jest tam. Oczy ma fajne takie. Znaczy powiem ci, że sylwetka Nissana mi się trochę bardziej podoba. Ale dużo nie odbiega. Zetki. Ale nie odbiega dużo, nie. Nie odbiega, znaczy... Sylwetka, znaczy, kurde, no podobne są, no. Zależy jaki kolor też, nie, bo no, naprawdę to bym chciał taki kolor, taki kuźwa, taki ten pomarańcz, taki kurde, nie wiem go nazwać, wiecie jaki kolor chodzi? Wiecie, jaki, nie? No, kuźwa, piękny jest. A trudny do dostania. Too Fast to Furious, kurde. Faktycznie. No, trudny do dostania. Kup sobie tego, Focusa RS 400 koni. Wiesz co, Focusy mi się nie podobają. Ale to te RS właśnie fajne ja są, ci powiem, piękne są. Ja z wyglądu już patrzę, z zewnątrz samego, to mi się nie podoba, no ale... tak, samochody typu Golf czy taki Focus, one Nie. wyglądają, Te- nic się nie różnią. Faktycznie Tutaj się mocno do Golfa okrutne. No mają, ale mi się ale nie golfy robi tego też wow, nie nie? podobają. Golfy, A, mój sąsiad ma a mi dwa.
A ja powiem, a mi się podobają. No widzisz, to wiesz, kwestia gustu. No bo mój sąsiad ma dwa golfy, ma 5 i 7. Ma, tu pod domem ma zapakowane. To co mam mówić? I powiem ci, że patrzyłem na tą 7, nie wiem, jakiś taki... jeśli golfy nigdy nie podobały, no ale to rzecz gustu, no przecież wiadomo, nie? Ale taka R32 fajna jest. No wiesz, to nie jest brzydki samochód, ja nie mówię, że to jest brzydki, ale na mnie nie robi wrażenia. Wyeliminuj wszystkie wojska osi. A mi się klasyki podobają. No mocą tak! Mocno. O, klasyki! Dzisiaj przede mną taki ze stacji benzynowej Jaguarem wyjeżdżał, kabrioletem, ale tak zamknięty. Jaguarem takim amerykańskim, kuźwa, on chyba miał z 5 metrów długości. Jaki długi kutas! O matko jedyna! A to... Serio? U mnie po mieście jeździ taki Cadillac stary też, właśnie w cabrio. Ja pierdolę, jakie to jest wielkie. Ponosimy straty! Masakra, normalnie taka platforma prawie jeżdżąca, no kuźwa. No, ten Cadillac tak samo, a jak to chodzi, wiesz, jakby się coś gotowało. Tak, jakby kartofle miały wylecieć z tego, nie? No. Czy mieliście kiedyś w życiu taki przypadek, jak centralne ogrzewanie w domu i w grzejnikach zawrało woda? To właśnie, no Tak. to też właśnie takiego Cadillaca. Aż kurde narywało wszystkim. A zdrowo depnął, nie? Bo był jak za lakiernika, że się uczył, to taki właśnie W ogóle to masy kary mi się przyjechał podobają. na polerowanie lakieru. Traciliśmy przewagę! Ale ja cię kręcę. Ale ile to Stare paliwa? Mustangi, Camaro albo takie rzeczy, to jest bajka. Ale paliwo to tam wiadrem, kurde, dolewasz chyba. No To z znaczy, tym jeździsz, zależy- z dystrybutorem na plecach. Zależy, bo jakieś, bo te na przykład Camaro i te dalej, to one wcale nie miały dużo mocy. Niektóre oczywiście, nie? Bo tam jakiś, tam miał taki typ od nas, Mamy przewagę to nie wiem, on ogniową! tam miał kurwa 150 koni czy 170 tylko. No dupy nie urywa, no. Ja ci powiem, mi się strasznie No. podobają Opel Kadett, ale ty stary. O matko, świat wyjechał. Jeszcze Passat, kuźwa najlepiej. Ale nie wiecie o co, kurde. Stare jeszcze takie Daj mnie spokój. 70 Ty lata, wyjeżdżasz. 60 lata, kurde. Chłopie, to już takiego nie znajdziesz nigdzie w życiu. To już Danek, zawarte ja ci przez powiem 0. jedno. Jak dobrze pokopiesz, to wykopiesz u siebie kuźwa w kopalni takiego. Na bank gdzieś tam. Nie, bo już zgniły, 100%. jak każdy Opel. No nie bój się, dobrze zachowany będzie. O, jeszcze będzie odbity jakiś dinozaur kuźwa na masce. Masakra. Ale nie, no ja gadam o takich rzeczach, wiesz, takich klasykach, na które Wywiad jest w powietrzu! po 10 latach może by mnie było stać. Bo jakby faktycznie miał kupić sobie Forda Mustanga, czy rozumiesz, Forda Capri. Ford Capri już u nas, kurde, takie ceny osiągło, że to jest głowa boli, nie? Już nie godą o głupi To maluchu. Poloneza sobie kup, będziesz miał klasyka. Już nie godą o maluchu. No, Borewicza taki. Bracik mu klasyka. Malucha sobie sprawił. Odpicował go, rozumiesz? Wcisnął tam kasę. Powiem, te maluchy to było chyba jedno z najlepszych aut, to wszędzie wjechało, Tak. kurwa. A wiesz, że to było... O, jak były zaspy, to był samochód bezobsługowy? Znaczy bezobsługowy. Ciepłowałeś bieg, sanie zaciągałeś i wychodziłeś z auta i wyciskałeś go z zaspy. Ja to podziwiałem, jak kiedyś tam gdzieś ludzie opowiadali, że maluchem na Węgry jechali. 5. Na wakacje. Zauważono rodziną, Pięciu no. i z tym. wroga! I rozumiesz, z... To ochotnicy nie I mają. jeszcze psa mieli w bagażniku. Atakujemy samoloty wroga! I oczywiście kierowca był palący, nie? No ja. Jeszcze więcej paliło tego malucha. No, wszyscy, wiesz, tu nadmuchane tam fajami. No ale wiesz, coś się zjarało, rajstopy na pół, kuźwa pasek robiłeś i jechałeś dalej. Ja. No i... A teraz... Bezpiecznik strzał, no to jakąś Przecież, a mobilkę teraz pomiędzy rozumiesz, tą- bez komputera, bez serwisu, rozumiesz, jak z Formuły 1 pod auto nie podchodź. No. Mhm. No, Nie, to No to- prawda. W czasie. Dobra panowie, trzymajcie się, na razie. no na Dzięki. razie będzie jutro. 22. No Pamiętaj. dobra. Cześć, cześć. No hejo, na razie. To chyba w czasie I wojny światowej był taki samochód, czy po I wojnie? Jakiś, nie wiem, Citroen to był? Że do niego Ej, ubił dawali nas. tylko jeden klucz, nie? Jeden klucz dostawałeś i mogłeś całe auto rozkręcić, skręcić, zrobić.
No. A czekaj, w Mercedesie to było, że producent nie przewidział naprawy tej tylnej belki, nie? Kurde. Na tył napęd Mercedes. Nie wiem, czy 124, czy coś. No. Zrobili tylny most, że po prostu producent stwierdził, że nie przewiduje jego naprawy, bo się nie psuje. Broń strefy zrzutu! Poważnie, to była legenda. Znaczy te stare Mercedesy to w ogóle one jeździły po milion i się nie psuły. Przez to podobno W Meksyku Mercedes cały miał czas zbankrutować, nie? No, tam był problem duży mieli przez to. Ale to prawda jest, że teraz te auta robią po to, żeby wiesz, żeby one jeździły do serwisu. Ale to kurde, no dobra, niech robią, ale niech te auta kurde w Polsce kosztują załóżmy 10 tysięcy nowe, 20 tysięcy. Spoko, no dobra, to reszta se zostawisz na Mamy serwisy, nie? przewagę ogniową! Słuchaj, teraz tak robią ci, że musisz teraz 200 tysięcy i masz silnik do remontu, a do wymiany. A silnik do wymiany to tak jak Ja, ale wiesz jaki tam jest silnik fajny. No. Potrzebujemy wsparcia! Mi się podoba, Ja w tym mi się swoim podoba jak jest zupełnie ten nic silnik litrówka, rozumiesz, a wyciągają z niego 200 koni. No ale wiesz, No, że tak to czego? przejedzie ci, kurde, 200 tysięcy, tak jak mówisz, i możesz go wyrzucić. O, żeby tylko, tak w tej Mazdzie, w tej, nie pamiętam jaka to była Mazda, co ma tam 1.3 silnik, a tam jest 200 chyba 15 koni, czy ile tam jest, czy A nie jest 230? to, nie jest to silnik No, to jest głupota, nie? cylindrowy. To podam ci przykład, nie? Ja mam ten 1.8, nie? TSI, 170 koni. No. Znajomy ma taki sam model, Superba, i ma 1.4 silnik, 160 koni. No. I ty na swoim przejedziesz, kurde, powiedzmy tam pół miliona i będziesz dopiero czuł, a on przejedzie 200 tysięcy. On się rozsypie mu tam ten silnik. Ale nie? wiesz coś, No tamten przy tej Mazdzie po 100 tysiącach się sypał ale już się sypał cały silnik. słyszycie, no kurde, dobra, te 100 tysięcy to, czy tam ten z tym silnikiem to jeszcze pół biedy. Ale jeszcze są bardziej pazerni gnoje i ten... I rozumiesz, auto ci, cała karoseria gnije, nie? No. Czekaj, które to A było to takie byłem piękne? świadkiem kiedyś. Czekaj, Fordy, wiesz, Ford gościu kupił C-Maxa i przyjechał po 3 latach na taki 3-letni samochód, nie? Jak kupił pierwszy ten przegląd, co miał, nie? I podnity cały. Tak z zewnątrz jest, nie? Podłoga cała już progi i wszystko, nie? No. 3-letni samochód, nie? Ford C-Max. A z salonu kupował. no to wiesz, miał go oddać zaraz, rozumiesz, tamka go kupował, nie? Nie wiem, czy teraz dobrze kojarzę takie te taksówki angielskie. Peter, wiesz o czym mówię, nie? Że ponoć one mają No te- gwarancję na silniki chyba na 1 milion kilometrów, nie? Coś Te takiego. kaby, tak? Te takie, te... No. No. No przecież to możesz kupić normalnie sobie jak chcesz, jest na eBayu, No. nie? Można I kupić. ponoć jak kupisz tam nowy, to masz gwarancję na silnik na 1 milion kilometrów. O, chyba słyszysz? Czy tam mil. Może być. Sydney mówi, że kiedyś Może były być. Audice, nie, auta 1.8 i silnik i miały 120 koni, a teraz masz 1.2 i mają 120 koni. No tak. No ci mówię, no kumpel mówię też ma 1.4 silnik i ma 160 koni, ale mam 1.8 i Słuchaj, ja wiem, 170. ja znam... No ale, No, ale tylko zobacz, znam taki- co tu Tylko dużo tam na tym szukać. 1.4 tam turbinka chyba jest, nie? Tak, ja No też musi chyba mam raczej być, nie? z turbosprężarką, Peter, to TSI, a co nie? byś powiedział Zobacz. wsiąść do Seya, który ma, teraz nie wiem, czy 458 czy 548 koni. Skrzydła, bierzesz, montujesz i lecisz. Poważnie, w Polsce to jest rekord w Polsce, tak stuningowali silnik, tam są chyba 2 turbiny, nie wiem czy jeszcze kompresor na to nie jest. No wszystko, co szło to tam pozmieniali, nie? Silnik kuty, silnik jest z Fiata Widziałem 500, kalibrę. 1.4. A widziałeś tą kalibrę, co ma 2000 koni mechanicznych? Ja to widziałem, no. Stary, to tam ino pług założyć, rozumiesz? A to jest Oni chore. tam dwa silniki tam mają, nie? Boże, może. Jakby to wybuchło, to jedna wielka dziura by się została. Ale ten rozumiesz, co to, kalibra, ja? Mhm. Tam rozumiesz, ino 2000 ten pług założyć i góry prościć. Naprzód, zająć pozycję! Wrogowie! 2000. 2000 koni, rozumiesz?
zamiast opon to ten... To ty, Peter, ile tam w tym Nissanie tam koni było? Do ucieczki, zabić ich wszystkich! W Nissanie? Ile jest koni? No. To... Zaraz ci powiem, kurczę, bo mam dziś zapisany ten model, bo dopiero go Ale mam 2 dni. To jest nowe auto? Nie, tam jest 200 chyba 30 albo 240. Ja ci powiem dokładnie. Zobacz co to robi, nie? Z samochodem. Bo mam gdzieś tu konfigurację mam całą zapisaną, bo to jest jakaś model. Czyli zaraz znajdę w komputerze Ej, napisane. serio? To jest nowe takie auto? 2000. Kuźwa, ja miałem już wcześniej inne, ja tylko wymieniłem teraz, no. Czy ty musisz wszystko wiedzieć? Nie muszę, no przepraszam. No, więc właśnie, ja jestem w trakcie rozwodu, więc nie mogę wszystkiego pokazywać. No, Przepraszam. no. Wiesz o co chodzi? Masz rację. No, wiesz o co chodzi? A tą zwykłą osobówkę wtedy taką, nie? Nie będziemy podawać marek. Tak. Kurde. To niby ja cię tu tak obserwuję, a tak mało wiem. Ja ci powiem, dobrze się ukrywasz. To się dobrze ukrywasz. Ty tam wiesz. A nie, czekaj. Już mam, czekaj. O, już mam. No i chyba walnąłem głupotę. Chyba walnąłem ci głupotę, bo obniżyłem za dużo. 326. No. No to już z czym polatać. Sydney, ja już nie No to ma 3,7 silnik. No to trzeba umieć jeździć, nie też, bo to tu napęd to też zupełnie inaczej. No. Wiesz, tym depniesz, obkręci cię i... po zawodach. Ale wiesz, nie jest jakiś super szybki, wiesz, bo on nawet poniżej 5 nie schodzi, żeby 100 złapać, wiesz? Więc nie jest jakiś super szybki. Poczekaj, zobaczę ile mam te setki. Według statystyki niby pokazuje, że 5,3. Ale... A nawet tyle nie ma, wiesz, bo to czuć, że... No wiesz, to tak... No trochę ciężkie jest, ciężkie, jest takie... No trochę rusza, wiesz, no... Nie jest takie lekkie. No ale jak się rozbuja, to leci, nie? Łe! Jak już złapie obroty. Wiesz, tam jest fajne to, że jak zmieniasz bieg, że obroty ci nie spadają, nie? Obroty ci nie spadają, tylko jest automatyczny, jak to powiedzieć po polsku. No nieważne, tam się reguluje automatycznie, jakby gazu dodawało ci automatycznie, nie? I jak zmieniasz bieg, od razu wzrastają ci obroty, a nie spadają. Więc trzyma go teraz na obrotach. Tak jakbyś miał podwójną skrzynię biegu, coś takiego, wiesz, coś podobnie to działa. To jak DSG coś takiego. Na fachowcu dokładnie nie jestem w tym wszystkim, no ale mówię co mogę zauważyć, nie? Kurde, ja tego w moim Mondeo nie mam, no. Dominujemy nad nimi, naciskajcie dalej! Ile waży auto? A to nie wiem ile waży auto, też musiałbym sprawdzić. Tak, wszystko mamy pisane. No bo potem to umiesz sobie obliczyć, nie? Konie mechaniczne do wagi. O kurde. O nie wiem ile waży. Chyba nie ma tego napisanego nigdzie. Musiałbym książkę. A silnik masz ten Co? A silnik ci dali do Nośny! No mam. Czy na Pristona I napierdziela? nawet ci powiem, że silnik mam i nawet podłoga mam. I dach, Nożny! plecy. I ten. Powiem, jestem bardzo zadowolony. Kupiłem go od dziadka i sobie kurde kola. Świat szuka celów! Nie, ja tylko, że to I Mondeo powiem są ci, za fajne. 1400 zł sobie mam takiego Mondeo w kombiku i kumplowi przy remoncie pomogłem, jakby to powiedzieć, lewym pasem wyprzedzałem Opla Kadeta Astra, a tak nowszo, też właśnie w kombiku. No i my mieli złoty 90 na licznikach. No tylko, że ja miał 400 kg na tyle wrzucone, nie? Węgla. Nie, wanna żeliwno. I nie umiałem go gnoja jak wyprzedzić, nie? W końcu kumpel się wkurzył i walił po mojej szybie i machał do tego gościa, nie? Ten gościu, wiesz, tak patrzy, nie? A ten mu palcem pokazuje na tył, nie? Trzeba popatrzeć na tył. Ten gościu patrzy na tył, a tam nogi z tej wanny wystawają, nie? Momentalnie po hamulcach dał i puścił nos, nie?
Chyba był bardzo inteligentny, że po prostu jakby ktoś ściepał, to by nie miał szans, nie? Muszę sprawdzić, ile to waży. Nie będzie zobaczyć, bo nie wiem. Ale wam powiem, jestem zadowolony z tego auta. Jak do tej pory miałem same tak jakieś padła, tak teraz mi się akurat udało. Ja miał tam Golfem jeżdżę i też nie narzekam. Sami... Volvo? Volvo fajne. Nie, Golfem piątką. A Golfem? No. A miałem Golfa też. I 1.9 dieselek, 105 koni, tylko kurde, ten silnik będzie jeździł, tylko olej wymieniać na czas. Sydney, on waży 1,5 tony. Tak. To nie ma źle. To i tak jest lżejszy od mojego jeszcze Peugeota. Żartuję. Jeszcze lżejszy, jest o 100 kg. No ale ten Peugeot waży tonę 600. Nie. No. Poważnie teraz jest? No. A co w nim tyle waży? No, mechanizm cały tego dachu, to wszystko, to jest kupa wagi. No tak, też prawda. Kontrwywiad jest w powietrzu. Atakuje samoloty zwiadowcze wroga. Ile kurwa? To mój waży nieco, ja 1700 kg. No, on cięższy był, ten Peugeot cięższy prawie od Vectry był. Albo był nawet. No. Ale bo wiesz, to kabriolet to mają do siebie, nie? Że one są wzmacniane, żeby się nie... Znaczy nie, bo on ma twardy dach. Twardy dach musi być wzmacniany, musi być podbijany, on masz pod spodem podbity, musi być mocno. No ważne wszystko, masakrycznie. Przecież on by się rozleciał, jakby dachu nie było, to się samo rozleci. Powiedz mi, jakbyś chciał wydachować autem bez dachu, no? No coś innego musi być mocne. W ogóle prawdopodobnie ta ramka na przednią szybę, ona jest mega wzmacniana, nie? Auto się powinno zeprzeć. A, całe jest wzmacniane, całe jest auto wzmacniane, musi być, całe. Każdy kabriolet jest ciężki. A zawsze musisz otwierać jak on stoi ten samochód, czy jak jedzie to też możesz tam tym dachem sobie manewrować? Wiesz co, może, ale to jakaś malutka prędkość, ale nie pozwoli ci, jak jedziesz to wciskasz, to ci nie pozwoli, pokażesz, że jesteś w czasie jazdy, nie pozwoli ci tego zrobić. Szkoda, że nie można, czy może jest jakaś opcja, ale ja nie wiem, ja nie potrafię tym pilotem, że może, wiesz, otworzyć dach tak, żebym nie był w samochodzie, że mógł go sobie przygotować do jazdy, nie będąc w samochodzie już. Tak jak na przykład ma, chyba Audi tak ma, Audi chyba tak można, tak, że wciskasz przycisk i on się sam już przygotowuje, konfiguruje. Ja chyba nie mogę tak zrobić, ale nie wiem, może jest taka możliwość z przyciskami, musiał pokombinować. Nie wiem. Czemu ja tu teraz jestem w innej jakiejś drużynie, kurde? Nie, tu jest Dony. Jest Nanek, dobra. Jest dobrze. Co tu są? Ale wam powiem, że kurde, wy tu godocie o takich wielkich samochodach, a ja mam swoje przeżycia w moim Sejasie 1.2, rozumiesz? Syncento? No, 1.2, jak tam wpakował do tego gnoja. Kuźwa, ja nigdy nie jechałem Syncento, ty, nigdy. Jak tu się jedzie w ogóle? No, jakby ci to powiedzieć. Jak teraz siedzisz przy, rozumiesz, twoim stoliku i masz te pedały pod nogami, ta kierownica, to tak się fest przybliż do tej kierownicy, rozumiesz, i nogi podkurcz. No to tak podobnie na seryjnym siedzeniu tak ja wyglądał, nie? Ja po prostu dodawał gazu. Ja go tam, czemu to auto kurde nie jedzie, nie? W zimowych butach jechał, czemu to auto nie jedzie, nie? Coś mi nie gra, nie? A ja gaz dodawał razem z hamulcem. Poważnie. Dopiero po tym, że się na serio nauczył operować nogami, żeby się zmieścić, nie? No, ale potem jak z 900... O, w ogóle miałem takie przygody na mojej 900, że tam był zbiorniczek Kumululu. Po prostu... jakby to padać... Kumululu. Tam był... To było Kumululu. Zbiorniczek. Kurwa jest zbiorniczek Kumululu. Tam rozumiesz płyn... Co to jest kuźwa Kumululu? Skumulowany. Kurwa... Taki Kululu, ja pierdyle, Kululu. Po prostu... Kumululu. No okej, Kumululu. Po prostu w zbiorniczku, tam gdzie tylko powinien być płyn chłodniczy, olej się pokazywał. No, no nic, no po prostu było smarowanie chłodnicy od środka.
No. Ten... Muszelka pod głowicą poszła, nie? No... Ale już tym nie przejmował, rozumiesz, ich katowałek go dali na zimnym. I miał... I miał, jak rozumiesz, przelotowy wydech. Sąsiad, były policjant od moich, był bardzo wkurzony. Bo po prostu te auta, jak były na zimnym, to strasznie ryczały, nie? No właśnie. No i po prostu często miała kontrola policji i byli jacyś tacy smutni, że nie potrafią nic znaleźć, nie? Bo ten przelotowy wydech to sama końcówka była z dużego Fiata. Po prostu model niżej. Tak, no nie mogli, no nie umieli, nie? Kiedyś my byli, w Polsce była taka moda, teraz już to troszeczkę ucichło. Grupy nawet były na Facebooku. Mocno jazda bez celu. I to potem każde miejscowości, takie większe, se organizowały swoje. A grupa Kululu była? Właśnie. No i na wyjątkowi ludzie mieli. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! I właśnie na tak do Pszyny my se pojechali i BMW E36 sobie po prostu z wydechu ogniem strzelało, nie? Ja tak patrzę, nie? A ty gościu do mnie, i co? Twój seju to potrafi? Ja go tam patrzę, a on w białych spodniach. Ja go tam, no potrafi, tylko że cię mogę pobrudzić, nie? A on takie, wiesz, tak troszkę tam, tak jakby lampką z tego wydechu żeś mrugał, nie? A ja miał takie marchewy, taki ogniem mi szło, bo mi w ogóle... jakby to powiedzieć, ten wtrysk paliwa troszeczkę się spieprzył, bo tam w ogóle komputer miał jak inny, bo mi się spolił. I miał jak taki przerobiany komputer. I na wszystkich silnikach on działał, nie? Co wtyk był taki sam. Tam po prostu mi zalewało ten silnik paliwem. I po prostu tak, no, ogień szał niesamowity, nie? Apollo, kuźwa. I opasów... nie słyszysz, i opasów nie zapinowych, żeby po prostu szybciej uciec z tego auta, jakby się hajcnął, nie? Tego się nie słyszałem. Jak po prostu... No tego jeszcze nie grali. Fotel kubełkowy, także... Także wiesz, jakie są we fotelu kubełkowe. Nie zapinałem pasów, może bym czasem nie spłonął, bym uciekł. No kuźwa. Ty, a słyszeliście o tym kolesiu, to w Polsce, co odwalił numer? Nie. Co lał gaz do samochodu? Nie miał butli w środku? Zapomniał? Tak, bo zapomniał, że wymontował butlę, nie? Nie montował butlę, a ten fajkę zapalił w środku i łup! Ja pierdzielę. To dzisiaj o tym czytałem gdzieś. No. Dobry numer, co? A co, nie przeżyli? Chyba z kretem. Nie, przeżyli, wiesz co, on się kapnął tam, nie wiadomo ile nalał tego gazu, ale się kapnął, że butli nie ma, że wymontował. Przeżyli, bo pasów nie zapięli. Wymontował butlę z gazem, bo jest tańszy przegląd, bez gazu. No bo za stówkę tak I pojechał na stację, zapomniał, nalał trochę gazu, gaz poszedł gdzieś w samochód, nie wiadomo gdzie tam co się wlał. I tyle, i zaczął lać paliwo normalne. Jechali samochodem, gaz śmierdział, ale ktoś fajkę chciał zapalić z pasażerem, no to zapalił i fajerwerki były. Ale jakim to idiotą trzeba być, ja pierdolę. No są tacy idioci, Ale Peter, słuchaj dalej, nie? I on, rozumiesz, wyjeżdżą tam troszkę, pokazuje się bardziej, nie? No i... na luz rzekł w ciepło i go katuje do 6000, nie? I deptą mu. Rozumiesz? Takie zbiegowisko się zrobiło, że Sej takim ogniem, rozumiesz, pluje, nie? Że po prostu jak rzekł wysiadł, to myślę, nie wiedział jak co się dzieje, nie? Tyle ludzi było, wszyscy z parkingu przylecieli. Albo 100 aut, albo ponad 100 aut. Wszyscy się chcieli popatrzeć, jak, rozumiesz, wiśniowe Sejczyn to ogniem wali, nie? Żygo. Wiśniowe Sejczyn. Jeszcze... jeszcze ogniem zieje. Ale co jest najlepsze, że kumpel stał przy tym wydechu, nie? I ten olej coś płonął i wylewał się z ruły, to przydeptywał. Żeby mi pod bagnie podeszedł. Ale najlepsze, że to nagrali, nie? Bo to kumpel tam na telefonie, nie?
Jeszcze ten tekst Ja kumpla. Wiesz co, ja mu to przydeptam, bo pójdzie pod bagi i będą fajerwerki, czy jakoś tak pada, nie? Ale... No piękne to były czasy. No i potem... Kurwa, nie zapinał pasu, żeby się nie... Potem przełożyłem se silnik na 1.2, na rakieta i potem już nie miał jak takich fajerwerków. Ale za to szybko docierał do celu. A kumpel miał cinkusia i też, ale to on miał wszystko już wyszone. Klatka miał 2 zice i to dopiero była rakieta. Kiedyś, rozumiesz, licznik mu się zamknął. Tam jest do 180. No i szedł dalej, nie? I dogonił babka na ścigaczu. Babka albo hopa. I ten motyw, nie? Ona patrzy na licznik, patrzy na tego cinkusia. Kumpel patrzy na nią, nie? Patrzy zaś na ten licznik, w końcu wyciągła łapka w górę, nie? No i nie wiem, czy zredukowała i pocisła trochę szybciej. Troszeczkę szybciej. Witek, siema. Sydney, z jakiego jest miasta? Ja jest ze wsi. Jak tam z miasta? Ale mam lepszy internet, jak ma... Właśnie, skąd ty, Nanek, jesteś? Gdzie ty tam mieszkasz? No nie no. Wstydza. Z Sosnowca? Nie, co? Teraz mnie już obraził. No to jak ze wsi, no to myślałem Sosnowca. Taki fajny wsi. Co? Niedaleko Żornyszką, o. Macie skrzał. Pora kilometrów. Bądź ostrożny, strzelaj ostrożnie. A w ogóle Filip wpadł do Polski. Co do Martyny mówię, co innego niestety. No, a co mówię? O, obejście kto wpadł do nas. Dzień dobry. Cześć. Halo. Czekajcie, bo was nie słyszę, bo mi się nie przyłączyło. O, przyszedł ten, co kusia strzelać nie umie. O, to teraz tu będzie akcja. No siema. Co to za granie? Siema. Co to za granie? Ale my w Minecrafta tu nie gramy. A też o Call of Duty odpalone, tylko przed chwilą grałem. Fortnite'a. Tylko Battle Royale, żadne budowania. Czemu? Fajny taki. Mi się podobał ta gra. Fajny. Znaczy, namówili mnie na nie. Już żaden nie chce w to grać. Tu masz Fortnite, ale te wykupiony ten cały, ten... No to możemy się kiedyś zgadać, no. To dobrze. Co tam panowie? O, i jest! Beton. Ja pierdzielę, to wystarczy, może coś. Śmietanka internetu. Cały internet się zebrał. Nanka na streamie. Siemanko. To jak o 10 puszczę jak live'a, to żaden. To... Obrzeża internetu. Powiadomienie. O 10 to jeszcze wszyscy spali, co ty? Ja muszę zaś na rano robić. A ty już jeszcze mamy to co? No, i ja. Kiedy? Jutro. Kiedy iść na noc? Nie, jutro nie idę na noc, jutro idę na południe. A potem mam weekend. O kurczę, to jutro mogę do rana grać. I długi weekend. We wtorek, nie? No nie, no nie będzie długi, bo jeszcze potem muszę do góry w niedzielę iść do pokoju rodziców, Wigilia zjeść. To nie będzie długi. Oderwią mnie. Taki joke. No tak. Kurczę. Także tego. Także tego. No, to gro, to zapraszam. Peter, widzisz, musisz kupić, po jako śmietanka wchodzi internetu. Już do tej śmietanki. No teraz mi się nie chce jechać do sklepu i skupować gry, no. Ty nie masz koda, Peter? Daleko nie masz. No nie ma, no. Witek, nie wiem, czy taki badziewny. Leci. Jakieś Tesco 24 na dobę? Nie, no nie, Tesco akurat nie, do Asdy musiałbym jechać, Asda A to bliżej. w Anglii nie ma tak, że kupujesz gra i sami w zębach przynoszą. Ale nie, bo... Dalej, ja nie jestem tobą, kurwa.
Wiśniowym Seicento dowożą. Da, wiśniowym płonącym, kuźwa, żyjącym mówił. Ale z bakiem tulululu, czy kululu jakimś, kuźwa. Co za wersja w ogóle? Zbiornik to był kululu. Masakra. To Seicento miało wszystko. Zbiornik, kulululu, płonące i kolor miało piękny. No wszystko, komplet. Jeden fotel kubełkowy. Skoczyć. Kurwa, z wytłaczanek do jajek zrobionych. Profesjonalny rozumiesz. Ja teraz zerkam i mam czas w grze 1 dzień i 14 godzin. To chyba mój rekord, jeśli chodzi o Call of Duty. Ja mam prawie 3 dni już. A to... Same no life, kuźwa. No. Ale music przykrywa. No i jego Seicento Cherry. Kurde, byś go zobaczył, rozumiesz, abyś poczuł ten dźwięk, rozumiesz, na swojej koszuli i fleki z oleju, co Wydek wypluwał. To stary. To taki smok był. I kurwa koleżkę z łopatą, co gasi trawę, zanim do tego nie mogę sobie tego Kiedyś, rozumiesz, podpuszczałeś Q7. Rozumiesz, Audi Q7, że podpuszczał. I ten debil się chciał ze mną ścigać, ej. To przypaliłeś mu szybę? Co? Nie no, na jedynce, że go wyprzedził, no ale opie, jak ta krowa się rozkulała, to już mi się nie chciało tego gonić. Ale wiesz, jak to wyglądało? Jakby się jamnik ścigał, rozumiesz, z tym... nie panterą, o. Jakby smog wawelski spieprzył, kurwa, z Krakowa. Ale nie no, chodzi mi o to, że wiesz, taki mały pyrtek, rozumiesz, jak Seicento, rozumiesz, jak tu Q7, taką wielką. Ale wiem. Rejestracja, tam taki bazyliszek. Bazyliszek. Nie no. A kuku. Kurde, mi się tu kładziesz. Rejestracja, wiesz, spersonalizowana, kumululu. Nie wiem jak inno. No, kumululu. Nas nie dogoniat. No to tak. Ja pierdolę. Kurwa, nie wiesz. Ale tak w ogóle to co to było, te kumululu? Nie no, zbiornik od spłynu chłodniczego. Tylko, że mi się tam, rozumiesz, uszczelka pod głowicą szczeliła i olej się przelewał do kanałów z chłodzenia. To dobrze. I po prostu, no, płynął się i płyn z chłodnicy tak samo musiał się tam przelewać, no ale... To nie pokaż. Ty się ciesz, że ci kurwa ten olej się nie mieszał ze stresu. No, się cieszę. Z kulaczem, kuźwa. To dopiero miał być kulululą, kuźwa, na siebie. Nie dość, że ogień z tyłu, to nic nie widzi z przodu. Ale to jest nic, ej, powiem wam, lepsza akcja. Jadymy, jest ulewa, jak są... No nic nie widać, te wycieraczki opie nawalają, aż się wyginają na boki, nie? I w pewnym momencie słysza dup, krąb, taki drugi, wiesz, słysza, że coś się miele, patrza przed ta szyba i wycieraczki zostały z miejsca. Atakujemy samoloty wroga! No i fakt, musiał jak się zatrzymać na awaryjnych. Miał, jeszcze miał wtedy. I wysiadły mi wtedy, kurde, te wycieraczki, bo pa. Wiesz co, Danek? Szybciej będzie, jak powiesz nam, co kuźwa tam działało. Wszystko tam działało. Czasami. Czasami. Ja... Kuźwa. Ale mi... A biegi jakie wskakiwały? Zależy jak żeś... Biegi jakie wskakiwały? Wsteczny czasem nie Jedynki na czwórkę od razu. A ci powiem, udało się to. Ale na jedynce się tak rozpędzał, że na czwórkę można było... Automat. Ja ci powiem, na jedynce, że dotargał do 60 na godzinę. No to już jak ta czwórka by mógł wciepać. No, kiedyś go okropnie przeciągał. Ja cię kręcę. Aż rozumiesz, współczuję temu właścicielowi, co go kupił. Skończyli się dawno. To ty jeszcze go sprzedałeś. Nanek, cofnijcie po mnie tam. Zarobkiem! Tak jest. A synek młody zadowolony, ja pierdzielę, jak on był zadowolony.
Pewnie kurwa ten smoczy wydaj go Ja wtedy nie wiedział. No, chyba tak. Kurde. Co pewnie jakieś kurwa Dragon Balla oglądał. Ja cię kręcę, smoczy chłopie. wydaj. Zadowolony był, kurde, dziękował, rozumiesz, a za 2 tygodnie mi zadzwonił, że mu silnik się rozjebał. Rozerwało mu silnik. No, ja się go grzecznie zapytał, czy patrzył może... Czy zerkał, bo tam był obrotomierz dodany. Czy zerkał, czy mu się taka czerwona lampka przy przejściu już zaświecała. O ja, ale nie było odcięcia. No, bo odcięcie... Że jak? Tam po prostu ten... nie. Bo w każdym aucie masz odcięcie, a ja to miał wyłączone. I po prostu, wiesz... No... Przeobrotowy. A ty Bambo jesteś na niewidocznym znowu. Tak, tak. No. Ja się do was To dołączę, spró- tylko powiedzcie mi. No już możesz dołączyć. Ja pierdzielę, Nanek. Jaki prestiż dywizji mogę zrobić? O co tu chodzi? Idziesz do generała, on ci mówi jaki jesteś słaby i dostajesz ten... gwiazdkę. Wiecie już. Gdzie tu jest to łączenie? Nanek, w sztabie. Zapój gracza. Ej, ale... Aha... Doni. I co tu mam takiego lepszego? Dobra, ja się zrobię na online, to zaprosimy, dobra? Ej, i o co chodzi z tym Tak, chyba będzie szybciej. prestiżem dywizji? No prestiż sobie robisz. Aha. To masz do rady, ja ci wysłałem zaproszenie. No, nie można połączyć się z hostem. Czekaj, ci wyślę tylko. Chyba znowu mam to samo, no. Daj zawkę, zobaczymy. Spróbuję też wejść, bo coś mnie tutaj, nie wiem, gdzieś przyniosło. Powodzenia, żołnierzu. Podgrzewasz linię frontu. Nie, no mogę tu drużyć. Ale powiem wam, to były piękne czasy. No A ba, moja z taką maszyną. Ja muzyki w aucie nie słuchał. Tak wydech napieprzał. I powiem ci, jak Rzek przejeżdżał, to obudziłeś zainteresowanie. Na pewno! Najlepiej było tak, że miałem wieloseznówki na przodzie założone, no bo miałem awarię 2 opon. I... były na felgach, felgi pasowały. Ten sam rozstaw, rozmiar założyłem, tylko że one były kierunkowe i odwrotnie założyłem. I na rondzie strasznie piszczały. No. I myśleli, że... No siemanko, namówiliście mnie. No siemanko. No weszam jeszcze, mówię. Czekaj, teraz mogę dołączyć też limitowo. No ja już jestem, do mnie możecie spróbować. Jesteś tu, widać cię. Kaj ty tam skokor zaś. Ej tam, taka tam magia. Ale musisz się odsunąć, Penny. I co tam jest fajnego? Kto chce piłkę? Jako piłka? Masz piłkę. Wstań sobie tu pod murem. Tu pod murem. Łap. Jak to mu złapać? Doni złapał. Ej, tam! Ej, ukradną! Gońcie go! Gońcie go! Ukradną piłkę. Dobra, jesteśmy już wszyscy. Co gramy? A nie ma dalej blach, nie? Na hardkorze. Nie. Ja tu nie mogę dołączyć. Jaki blach? A już jesteś. No potwierdzony. Nie ma jeszcze, wiesz? To lipa. No. Lepsze co było. W ogóle na hardkorze jest. A nie wiem, ja jakoś za hardcorem nie przepadam, nie wiem. No ja też, nie Ja tam wiesz? też wolę norma. Fajnie jest na hardkorze. Nie musisz patrzeć na mapa i no słuchasz w słuchawkach. No.
Tak, To nie pasuje właśnie. Wczoraj graliśmy na hardkorze, to kogoś zawsze wywaliło od nas, nie? No przynajmniej w Black Opsie hardkorze dobrze się gra, bo w tą resztę tak nie wiem, ciężko powiedzieć. To Peter, mówisz, nie miałeś takich przeżyć z samochodem? Wiesz co, powiem ci, że nie. Ja ci powiem, w życiu nie miałem przygód jakoś z autem, żeby cokolwiek, wiesz? Albo żeby mi stanął na środku drogi, gdzieś coś. Nie, nikt takich rzeczy nie miałem, wiesz? Nie wiem, żeby coś działo, kuźwa z rury, jakimś smokiem wawelskim czy coś. No nie miałem takich rzeczy, no. Kolory też miałem w miarę normalne. Auta. A wiśniowe to nienormalne. No normalne, takie wiesz, ciemniejsze, czerwone, troszeczkę wyblakły, no nie wiem jak ci to powiedzieć. Nie, wiesz, no, maska Czas pokazać, z jakiej gliny cię ulepili. A wiesz, no, maska miała jakby biały mat, kopie. Wszystkie muchy się przykleiły. No, aż tak? ale ładny, kurde, z daleka było widać, pięknie. To na moje garażowe możliwości to było cudo. Przy wagonach kolejowych! Cholera, koniec amunicji! No, a wcześniej miałem golfa. Wujeczka. Tam dopiero miałem akcję. Kurwa, Ja gra. pierdzielę, jakie tam miałem akcje. Nie może większe jak z tej tonto, bo to chyba się nie da. Kurde, jeszcze większe opie. Ja pierdzielę, co tam się w tym aucie działo? Skąd ja dostałem? A, z góry. Sami snajperzy. Kurwa. No. Ta mapa też dostałem właśnie. W Ja nie czachach. lubię tej mapy ogólnie. Ja też nie. Nie, tu Kurwa, snajper strasznie nie snajpy powinni wywalić. No. Ten, zaraz banować za kampanię. Nie no, z tym kampieniem to powinni coś zrobić, na przykład, nie wiem, chwilę siedzisz w jednym miejscu i na mapie Tak. jesteś spotowany automatycznie na przykład, tak? No, żeby Ale jak się ten taki ban mocny nazywał? Bambol. Bambol. No, i wszystko jasne. No. Kululum. Kululum. Kumululu. Widzisz nowe słowo, możesz go zastosować w Anglii. Kululum. Ja pierdolę. No Boże. Ale nie, kurde, Snajpery. powinien tu być jakieś takie banowanie, ale takie na Plecy na ktoś stałe. mówi. Że se może już od razu Kurwa mać. To jesteś... A to Marcina dołączyło ten, na drugą stronę. No jak gdzieś tam latam, kurde, nie wiem, cały dzień dzisiaj tak w sumie. No przyznaj się, że nie chcesz grać z nami. Nie oszukuj. Tak, dokładnie. Ale w drużynie jestem? Jesteś. Tylko nie ten, ale mnie nie wrzuca. Kurde. Chciałeś mnie ubić nieładnie. Odkupek. Kurde. Na naszym resku są. No, ale koło ciebie jest. Kurde. Nie mogę z tymi kumulum. No a z golfa mówisz, że będzie jeszcze lepsze przygody, no to mów. No właśnie, opowiadaj coś, jak z golfem miałeś coś lepszego. Tam pierwsza akcja była taka zaraz po kupnie, chciałem się pochwalić, że mam auto, nie? Kurde. No i jada do kolegów. No i zgasiłem auto. I koledzy gadają. Nie no, tam porozmawialiśmy. Koledzy gadają, no to W okolicach obory! Plecy ktoś ma, plecy. strzał ze sprzęgła, nie? Wagonach Weź kolejowych! tam, kurde, kółkami. Weź tam, pozwij asfalt, nie? Kurde, podpuszczali mnie strasznie, nie? No to też gaz do dechy, rozumiem.
bak, sprzęgło puściłek, szkubło i zgasło auto. Wszystko zgasło, światła, wszystko. Nie ma w aucie prądu, nie? Ja już chciał kurde po lawetę dzwonić, nie? Po elektryka, nie? Co jest grane, no chłopie prądu nie ma, nie? Co się okazało, klima, rozumiesz, na akumulatorze się poluzowała. Po 3 godzinach, rozumiesz, oględzin. To powiem ci, że ostro. Jakiś tam chłopie menel z mojej miejscowości tak stwierdził: moż ty klimy przykręcone. I ta jedna klima, a ona luźno, rozumiesz. Ja pewnie, że strzelił ze strzelania. Szarpo, nie? Szarpo wyżaki. Potem to już kurde... Katastrofa za katastrofą było, nie? W końcu, że mu przodek troszeczkę skrócił, o parę centymetrów. Pojechałem na szrot. Pojechałem na szrot po nowy przodek. No to skubańcy... Znaczy no przeagenci, nie? Ja chciał, rozumiesz, maska, 2 błotniki i zderzak, nie? No i mu się nie chciało tego odkręcać, to wzięli kontuwa i obcięli. Jak się szyby kończyły, tak to wszystko obcięli i mi to... Razem z kołami, silnikiem, wszystkim za 500. Cały przodek. A ja, rozumiesz, przyjechał osobówką, taką większą, takim busikiem, nie? Żeby to załadować, nie? Ja patrzę, mi to chłopcy nie wlezie, nie? A ten jeden mi padł taki, rozumiesz, zmazaniec mi padł. A to nie mój problem. Chciałeś przodek, masz przodek. No i stary, rozumiesz. I teraz kombinowali my, ale załatwili my tam ten przyczepka. No i jechali my tą przyczepką. No i potem w domu Murzek siedział i kurde rozkręcał jeden przodek i wkręcał do mojego przodka. Janek, to trzeba było na drugi dzień jechać, powiedzieć, że potrzebujesz tylko bagażnik i 2 tylne te i drzwi, to by ci dali drugą. Może. No numery by potem przebił i by był spokój. Przynajmniej by pasowało. Tata by mi to pospawał fajnie. Ale najlepsza akcja, że Golfa miał całego białego, a przodek tamten był cały czarny, nie? Jeszcze z... To była jakaś limitowana edycja, specjalne jakieś znaczki tam były. I wzięli, rozumiem... Limitowane edycje. Jakoś to tam było. I te twoje limitowane edycje. I to... Tam, poważnie, wzięli to pocięli. Sherry Edition, tutaj kurwa Zebra Edition. Wzięli to pocięli i mi to tak dali. No i kiedyś my byli przy Wiślance na w takiej tam knajpie i wyszłem na fajka i patrza kumpel do mnie do te, ukradli ci Golfa, patrz, jedzie, nie? I patrza, przodek czarny i tył biały, nie? Fuck, ukradli mi auto, nie? Już chciał lecieć tego gościa zatrzymać, nie? I patrza, on przy nos parkuje, nie? Wysiada z babką. Trochę się oddalą, patrzę, no nie, rejestracje nie pasują, nie? Tak patrzę, chwilę, że się zastanowił i podchodzę do tego gościa, nie? I się pytam tak, i co, nie wyhamowałeś? On tak patrzy na mnie, na auto i go nie wyhamowałem, nie? Ja go to patrz tam dalej, ja też nie wyhamował, nie? I też stoją dupa biało, a przodek czarny, nie? Jaki on miał pole, padło, ja no kurde, no chyba z 10 minut my się śmiali ze siebie, nie? A jak mi powiedział jak motyw, że ktoś mi auto ukradł i jeszcze stował bezczelnie naprzeciwko mnie, nie? No już w ogóle się popłakał, nie? No. Ciekawe, czy z tego samego serwisu korzystał. No na pewno, Stasiek... Może te same połówki mieli, chyba tamten pojechał po tył. Nie, tamten akurat miał przodek też taki biały, tak jak ja miał. Znaczy tył biały, a przodek czarny. Też mi chłopaki wycięli. Pewnie ci sami wam montowali. Nie, sam Sążek se to montował. Stasiek, tuning, styling, Stasiek Stodoła. Ja mówię, ty dostałeś przodek z tego Golfa, on dostał tył z tamtego. Nie, on też miał ten... czarny. Jak się nazywał ten program na MTV? Pimp My Ride? Nie, to jest, rozumiesz, tak, to jest edycja, rozumiesz, z mojej miejscowości. Tuning, styling, Stasiek Stodoła. Strzelaj ostrożnie! No, były akcje. Potem kiedyś my pojechali z dyskoteki, jademy ze znajomymi i
Wszyscy śpią w tym aucie, się wkurzyłem. Nie spać mi w tym aucie, bo zrobię wam za chwilę karuzela. No i kuźwa, jak Nanek powiedział... No czemu? Jak Nanek powiedział, tak za chwilę zrobił. Jadąc, rozumiesz, drogą był zakręt i było ślisko. Było ślisko, wpadłem w poślizg, obróciło mnie i żeby nie przypieprzyć auta, celowało, jak rozumiesz, w pobocze, a tam w poboczu był, kurde, dość duży krawężnik i W środku śliw kampiony. ten golfem w ten krawężnik zaliczył, nie? No i wskoczyłem, jak rozumiesz, na ten krawężnik, siedza w tym aucie, trzymia bezczelnie kierownica z całych sił i wołą koledze z tyłu, godą mu: słuchaj, wysiądź i zobacz, czy koło nie schowało się pod silnik. Kumpel wysiadł, nie? Patrzy, no nie, spokojnie, nie, wpadł, nic się nie stało i no pana mam, nie? Ja go ja ci nie wierzę, na pewno koło się schowało pod tym, nie? Bożek bokiem uderzył. Ale wysiadł z tego auta i faktycznie nic się nie stało. I no panaczek dostał, nie? Opona rozerwało. No dobra, wymieniłem opona. Miołek, o dziwo, z powietrzem. No i dobra, no to dobra, na dzisiaj już koniec atrakcji. Odpolą auto, jademy, odpaliłem auto. Zjeżdżam, rozumiesz, z tego krawężnika. No i tu zaczęły się schody. Schody się mniej więcej tak zaczęły, że rozwaliłem maglownica i skręcałem bardzo w taki... Kurwa, z tyłu jest dużo. Rozwaliłem maglownica i fajnie się skręcało, wiesz? Tak jakbyś takim z zaworem kręcił. Starym. Zardzewiało, no. Zresztą w prawo, że kręcił, to musiał jak szarpnąć tą kierownicą kilka razy, żeby skręciła, nie? I tak, że dojechał 30 km, tak, że jechał. Stary, ja miał takie łapy, opie wypracowane. I tak jeździłem chyba prawie 4 tygodnie. Z taką kierownicą. No nie było kasy, no co ci poradzę, nie było kasy, żeby... Nie, no kumam mnie. Trzeba było ją wymontować. Całą maglownicę musiałem wymontować, to jest... nie wiem, czy Peter wiesz, to jest... No to co skręcasz, no cały ten układ, nie? No wiem. Trzeba było Nanek wymontować ten, przednią oś i wstawić koło roweru. No. Jak ci inwalidzi, co mają takie trzykołowe. Ale w momencie kupiłem sobie ta maglownica, wszystko ok. Poprosiłem moich kolegów z zawodówki, co byli mechanikami, żeby mi to pomogli przeszczepić. No i weź się zaczły, rozumiesz, problemy. Bo skubańcy pracowali na kopalni, nie mieli czucia w rękach i wszystkie śruby mi pozrywali. I trzeba było, rozumiesz, wiertać, gwintować i itp. No i zaś to trwało. Także... Ty miałeś tych lekarzy, ty do przeszczepów samochodu. Kurwa, jedni daltoniści, drudzy kurwa zaszyli was. Akcje były niesamowite. Aha, i potem któregoś dnia warsztat czyściłek ze złomu. No i godą, kurde, czym to przewieźć, nie mam przyczepki, nie? Kumpel wpadł na genialny pomysł, żeby to wciepał po prostu na tył, nie? Siedzenia wymontował i na tył to wciepał, nie? Kurde, no faktycznie, nie? Przecież to tam wlezie, tego dużo nie ma. Mój golf ważył 800 kg, a ja tam załadował 600 kg na zadek złomu. Ja, fajnie był obniżony. Fajnie był obniżony. Wszystko się fajnie mi podobało. Super było. Kurde.
pan na wsi. Nadlatuje bomba wroga! Jadę na ten złom, wyładowali my to, no ale Golf się już nie dźwignął. Już tak było tak, Citroen. Już się nie dźwignął i trzeba było na nowo. To jak w nocy jechałeś, to światła jak ci świeciły? Nie, to akurat opanowałek, bo wziąłeś śrubokręt i wykrzywiłeś, rozumiesz, lampy w dół, żeby w dół świeciło. Stary, ja tam był chłopie, miał takie tam patenty, że niesamowite. Świetnie walczyłeś pod Także Także akurat z tym nie było problemu. ruch na lewej burcie! Dobrze, z tobą nie jeździłem. No, podwoziłeś taką babkę, rozumiesz, bo kiedyś w innej pracy robiłeś mięso, rozwoziłeś. I ci powiem, że kiedyś jak żech sztartnął, to rozumiesz, urwała mi ten henkel od pasażera, co jest w podsufitce, nie? Ze strachu. Bo troszkę jej fotel był luźny i się wystraszyła i go ze strachu urwała. No. Ja. Nie wierzę. Także panią Elżbietę serdecznie z tego miejsca pozdrawiam i mogę jej powiedzieć, że już mam inny samochód. Tak. Masakra. No, a służbowym autem jeździłeś z niedziałającym licznikiem. Także też były przeboje. Pałkarze! Weźcie, dajcie na tajne, chłopaki, żeby znowu nie było tej No dajcie. Dobry pomysł. Ten... Snajperów mam dość. Jak się to nazywa? Ty, a jak być z wami tam w drużynie, żeby to było? Bo ja cały czas gram gdzieś, kurde, poza. Ale to przez imprezę mogę dać. Jak dołączaliśmy, to byłeś, że jesteś spał. No właśnie, byłeś razem z nami, a cię wyrzuciło ze składu. Może To potem zaraz może Nanek, czy tam kto tam jest liderem, niech cofnie i jeszcze raz się dołączy. Ja nie wiem, ja tam... No spoko. Dony Nie, na bo ja pewno, normalnie Dony tu za- jestem, że... Ten Peter, a jeszcze miał jak lepsza akcja? Zapieprzołek tym, rozumiesz, busikiem bez tego licznika, nie? I tak mniej więcej na biegach byłeś ogarnięty wielamą. No i pewnego dnia śpieszyłeś się na baza, za pieprzem, rozumiesz, takimi drogami. I wyskakuje z zakrętu i patrzę, smurfy już stoją, rozumiesz, już czekają na mnie. Kurde, ratowałek się, rozumiesz, redukcją biegami, ale upolowali mnie. No i... Na szczęście wtedy nie były takie kary, jak teraz. Na 60 miałem Atakuj i zajmij pozycję. 99 i tam dostałem 3 czy 4 stówy, rozumiesz, i 8 punktów karnych, nie? No ale w międzyczasie ja go on się pytał, czy przyjmuje mandat. Ja go dajcie mi chwilę, muszę do mojego szefa zadzwonić, bo to nie jest mój samochód, nie? Muszę się go zapytać, jak wygląda ta sytuacja, jak ten, nie? Bo on tam się zaczynał doczepiać do jakiejś tam, że tam, kurde, któryś lampa jakoś źle świeci, łyse opony, nie? No i... I ten szef go do... No... Kurde... Coś to napochał, nie? Ja go, no policja mnie zatrzymała, kurde, przekroczyłeś prędkość, nie? A tyś nie wiedział, ile jedziesz? No, panie prezesie, ja już kilka razy ci głosił, że licznik nie działał. I teraz nie wiem, czy im się mam przyznać, że licznik nie działał, bo się mnie pytali, czemu że tak szybko zapieprzą, nie? I ten z tego strachu, rozumiesz, przyjechał, nie? I już coś tam potłumaczył, coś tam pogodał i jakoś to no... Nawet wywalczył mniejszy mandat. No kurwa, te snajpery mnie tu zaraz... Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! To miał gadane, bardziej niż ty. A co ja się wda przejmował? Moje auto. A to jest możliwe? Ponosimy straty! Czy to jest możliwe, że miał bardziej gadane niż ja? No. Aneka, miałeś kiedyś możliwość jazdy takim sprawnym samochodem? No właśnie się zapytać. Czy kiedyś sprawny jadałeś? Jak zdobyłem prawo jazdy.
rozklekotanym punto. Nie, topie, to Grande Punto pięknie chodziło. Silnik auto było sprawne, ale niesprawne. Nie no, miało ino 4 biegi, no. No a takie, co miało 4 koła, wszystkie biegi, nie ziało ogniem, to jechałeś jakieś takie... golfy, żeby Nie ziało ogniem. po prostu. To brzmi. No Banbo, jak on by ci powiedział o tym Cinquecento swoim, co jechał, Ja by się ostro. słyszałem na streamie, bo ja chwilę na streamie byłem. No. Kumululum, zbiorniczek. No, zbiornik był genialny. Nie, ale nie wliczamy w to pojazdów MZK, nie? Tylko takich, które prowadziłeś. A skąd wiesz, czy nie prowadziłeś MZK? A. Znasz mnie? W sumie. O, no to super wyszło. Kurde, taki pojazd, który był sprawny. No akurat mój to nie. Akurat nie byłem właścicielem sprawnego pojazdu jeszcze. To i tam. Wróg nie może do niego dotrzeć. Niestety. Może kiedyś się uda. Może się dostanę pod kopalnię, a kupię sobie jakieś sprawne auto. Nie no, życzę ci to Dziękuję. naprawdę. Zobaczę jak to jest. Takimi autami, co się koła chowają, to wiesz, bezpieczeństwo. A przestań, przecież tak za szybko się tym nie rozpędzę, bo wiem, że się to może... To jest Banbo i tą taczkę? To może rozkraczyć, nie? To nasz dzień! Na przykład takim golfem by nad morze nie pojechał, bo wiem, że by przyjechał albo na lawecie, albo komuś by go sprzedał na kurnik, no. Na kurnik. Mógłby się od razu na lawecie jechać, to może. Daj sygnał do przejścia! Ajajaj. W sumie teraz tak, wiesz, dla wyrównania, to powinieneś mieć teraz naprawdę nowe auto i takie, wiesz, zero obsługi. Na wypadek. Co ci powiem, przypuszczam, przy moich możliwościach to skatowałby go. No, a szczególnie jak... Bez obsługi. Specjalnie by to się rozdobczył, bo by nie potrafił jeździć sprawnym autem. Zarobek się źle czuł, rozumiesz? Albo bych, rozumiesz, w którąś latarnia, rozumiesz, przyfanzolił i dobre. Albo o drzewo się... Zmienił sobie kolorki. Albo, rozumiesz, zarobek się o drzewo ogiął. Wróg nie może do niego dotrzeć! Jak kumpel. Cej... Jak tak... Znaczy, dali mu takiego znajomego, kupił sobie nowe auto. Znaczy Sorry nowe. Marcin. Używka. Peugeota 307. Tak może z 10 lat temu. I... Kurde... Nalot bywa nowy w drodze! Ale to jest jakiś wścieknięty. Słucham? Kurde, to mieć. No, do brzegu. Do brzegu stąd tam. Jechał sobie po prostu drogą, nowym samochodem, 2 dni po kupnie i od razu zmienił sobie radio ze seryjnego na, rozumiesz, tam kupił sobie chyba Pioniera czy coś. No i podczas jazdy stwierdził, że poszukał sobie jakiejś ulubionej stacji radiowej i powiedział, że to była sekunda. No ile to trwało wyszukanie, rozumiesz, stacji radiowej, ale ktoś nią długo szukał, rozumiesz, i nie patrzył na drogę. I akurat na tej drodze, jak czasem jeździcie i są to takie murki betonowe, a potem jest taka ruła, co z jednej pod drugą jest. Taki jakby kanał na ścieki, czy z rowu. Tak, co to? Ktoś może ci się oddać w słuchawkach, czy co? No i zahaczył, zjechał na przeciwny pas, centralnie na ten murek, stwierdził, że odbije i no tak mocno odbił tą kierownicą, że na czołowe przydupił w przeciwny murek.
Wywaliło go na dach, no i skasował auto, nie? 40 000 poszło się je walić, razem z radiem. Z radiem. No, oczywiście, poduszki wywaliło wszystko, nie? No, auto do kasacji, nie? Teraz rozumiesz, pamiętam, że potem następne kupił, to w aucie nie miał radia. Telewizor sobie wstawił. Nie, zaraz nawet seryjne chyba wytargał. Sprawdźcie broń, polujcie na No wroga. jakby go tak kusiło. Żeby go nie go kusiło. Wiesz co, 2 dni se pojeździć autem i go skasować, no to też wiesz, trzeba być. Trzeba mieć pecha, no. Nie wiem, tak potrafi. Bądź ostrożny. Co, jakby Strzelają mi drugi raz ktoś kupił, to ja w 15 minut by ci auto skasował, wiesz, to nie jest problem. Ale... Snajper. Ej, mieliście taką akcję? Poprzepinał z komulą przewody, przewagę taktyczną. Strzelajcie dalej. Spryskiwać i tyle. Nie, lepsza akcja ci powiem. Jak masz ten hok do holowania w aucie, to oczko takie, nie? To, że kumpla holował, a on miał Volvo 960 czy 940. Tako Kurwa, siedzisz w drzwiach. Tako wielko kolumbryna. No i chciał, wiesz, ja go już tym sejkiem, rozumiesz, 900 tam targą, rozumiesz, kurde. Takie żyły wyłażą, rozumiesz, z tego sejka, nie? A ten debil stwierdził, że sprawdzi mój silnik i wciśnie hamulce. I se rozkurwił szyba, i mnie hok puścił. Kopie, a ja zaraz kopa dostał, nie? Takiego niesamowitego w tym aucie, co jest grane, nie? Patrz, a on stoi. Co Cimołek się nie patrz, a on te oczko, rozumiesz, wbite w jego szyba, nie? Oczywiście pajęczyna, wszystko, nie? Jak on coś to zrobił. Na początku mi się nie przyznał, nie? Wiesz, nie wiedział jak... Przepraszałem go, nie? Że kurde, to wiesz, chyba to zgnite miał, jak że mi strzeliło, nie? No kurde, szyba mu wywaliło, nie? Kurwa. Jak wymienił szyba po 2 tygodniach, to mi powiedział, że wiesz co, bo ja chciał zobaczyć, jak ten twoje autko chodzi i wcisnę hamulec. No i wytargał mi hogi, dobra. Także akcje z samochodami mam grube, no. Nie, ja też nie miałem jakichś... Z tobą strach to jechać. Nie no, jada prawidłowo jak zawodowy kierowca, ale po prostu samochody nie te. Samochody nie te. Nie, moje pierwsze auto to był Escort. A to też jeździłeś od Brecika Escortem. 9 rok. Kuźwa, co ja odpieprzył od ojca kadetem. Ile ja wtedy miał 15 lat? Komplerzek przewiózł. Ja pierdzielę. Że my... Ja mieszkam pod lasem, nie? I takie tam są drogi w lesie, takie... Stary, że ja się na jednym winklu nie ogił, rozumiesz, o drzewo, to jest cud. Jak ja to wymanewrował, to do dzisiaj nie wiem, nie? Kumpel stwierdził, że jak zdam prawo jazdy, to mi je ukradnie i nigdy nie odda. A właśnie, za którym razem znałeś? Tak Szczerze? No, ci powiem, ta historia to jest bardzo długa. Ale może dokończmy z tym kadetem. Z kadetem było tak, że rozumiesz, kumpel ode mnie był 3 lata młodszy, ja miał 15, on miał kurde 12. A kadet 10 starszy. No, do kadeta jakże wchodził, to przez pan. No i on wjeżdżał z SKS-em, rozumiesz, do garażu, nie? Ojciec mu dawał, bo tak umiał jeździć, nie? I w końcu myśmy tak spiknęli, troszeczkę mnie tam podszkolił. No i tego kumpla drugiego żech zaprosił, nie? I chciałem mu pokazać, co umie, nie? Po prawej drogi zwiadowca jest w powietrzu. Kurwa, się już tak ciasno między drzewami droga, a ja tam opie 8 dych tym kadetem, nie? No i nagle korzeń wyskoczył i trzeba było kręcić, kurwa. Troszeczkę nas tak między tymi... Nie wiem w ogóle jakim cudem, co się stało, że Nikaj nie uderzył. Między tymi drzewami nas tak wymanewrowało, że
Potem my rozumiesz, po takich... Po starszych gości my wołali po takich kumpli, po sąsiada, że będą go chłopie wyciśli, bo ja się ustawię między dwoma drzewami. Kurwa, z bazuką biega. No ja też dostałem właśnie z tej Peter. Ja słyszę wszystko. Na ten... Drzewo miał jak przy masce jedno, przy zderzaku. Na centymetr od auta, a drugie drzewo miał jak z tyłu, nie? Ten kumpel przychodzi, padł, jakżeś ty tu wjechał do pana, nie? No ale udało się go wyciągnąć, no. Na prawo jazdy zdał jak za 4. razem. Prawie za 1. razem, no ale za 4. No kurde, wiesz, jakbyś się nauczył teorii, to bych za 1. zdał. Nie no, na teorii obrać to jest w ogóle. Nie, ja tak wiesz, tak jak tu teraz siedzę, stwierdziłem, że autem mi dobrze szło jeździć, coś tam znaków, że się nauczył, znaczy zapamiętał i pan nie ma problemu, kurde. No i poszło jak na ten egzamin, 8 błędów, na 2 możliwe. Jak to, z ciężką rzeczywistością, że jak się przywitał, czy jak się to tam mówi. I... Potem na drugi egzamin jechałek z kolegami. Nie, z ojcem jechałek i że się spóźnił i podziękowali mi. 2 minuty, że się spóźnił, jak się egzamin rozpoczął. Trudno, kasa się poszła. Trzeci egzamin teoretyczny dali. Pojechałek z kumplami do Rybnika. No i ci stwierdzili, niż ja napiszę ten egzamin, to se pojadą, nie? Jo w plecak miał i tam jak dokumenty. No i pojechali mi z dokumentami. No i oczywiście nie mogłem przystąpić do egzaminu, to nie miałem dokumentów, nie? No i rozumiesz, w końcu za 4. razem odpowiednia osoba zajechałek na ten egzamin, teoria, wykułek na blacha. Po 2 minutach wyszłek ze sali, 0 błędów. Poszłek, rozumiesz, na praktyczne jazdy. Łukrzek odwalił za 1. strzałem bez problemu. No i gościu mi kozał, rozumiesz, na wzniesienie wjechać, nie? Kuźwa, nie ma problemu, padł zaciągnij ręczny i z ręcznego róż, nie? Dobra. Ale odeszedł kawałek dalej, coś tam godał z kimś innym drugim i kiwie mi, że mam jechać. No to jada, nie? 1 sprzęgło trzymia, 1 że wciepał. No i ruszył, nie? Godą, kuźwa, coś te auto zepsute, nie chce ruszyć pod ta górka, nie? No i dołek mu więcej gazu i wyjechałek pod ta górka, nie? I ten instruktor przychodzi, nie? Wsiada do tego auta, pada dobrze, nie? I patrzę na ta deska rozdzielczo, w nawiasie P mi świeci, nie? Kurwa, o co chodzi, nie? I tak, żeby nie podpadło, nie? Kurwa, jo, ręczny ściepał. Chyba nie. Tak, żeby nie podpadło, rozumiesz, to tą ręką z biegu zjechałek tak trochę niżej i ja go, o kuźwa, ręczny. Delikatnie, że go spuścił i jechaliśmy dalej. No, także na ręcznym pod wzniesienie, że zjechał, nie? Cofnij po Marcina, żeby do nas się doszło. No. Także tak to wyglądało. To powiem ci, nawet przeżycia miałem. Strasznie miałem przeżycia. Naprawdę. I w ogóle w zimie... Przede mną, jak ja na egzamin byłem na placu, to babka przede mną na wrzesieniu wsteczne rzuciła. A, no to też fajnie. A w ogóle taki, kurde, tego instruktora... wjechaliśmy na jednokierunkowo uliczka. Ledwo te punto wlazło tam, nie? Ledwo się zmieściło między płotami. No ale jednokierunkowo uliczka, nie? Może tak po bokach miał jak po pół metra. Marcin, dołącz do nas. Dajcie mi to, no, jakąś chyba zaproszenie, czy co, jak to tam? I... Jada już tą jednokierunkową uliczką. Dołącz się z imprezy do sesji. I instruktor do niego na najbliższym skrzyżowaniu proszę skręcić w lewo, nie? Kuźwa, co ja mu za głupoty odwalał, nie? Też bardziej do lewej strony, że się ustawił.
zaglądał się wszędzie po lusterkach, żeby... że niby wiesz, patrzę czy coś nie jedzie, nie? I tak by się tam kurde nic nie zmieściło. No ale dobra, skręciłem w lewo, fajnie, wszystko, nic. I dojeżdżam, rozumiesz, i... niespodzianka. Skrzyżowanie równorzędne. Testy na blacha wykute. No i kto tu... I 3 auta były, nie? I kto tu ma pierwszy wyjechać? Patrzę naprzeciwko, auto przejechało. Patrzę po... na lewo. Gościu stoi. Godą chuj, najwyżej nie zdął. I pojechał jak prosto. No i... Jedynie jakie błędy miałem to z migaczami, że się ze stresu pomylił, ale tak to już mi potem wszystko dobrze szło. No można połączyć się z hostem. No bierz. A wiecie, w co ja sobie teraz gram? Last Guardiana na VR-ze. No spoko. No to co słychać? No daj, no daj. Co to mówi? Co tam się robi? On turowo się gra, nie? Powiedz mi, jak się co na siedząco fajnie wygląda. chodziło? Właśnie nie wiem. A weź Marcin, spróbuj grę restartować sobie. No właśnie ją wyłączę teraz i zobaczę co tu. Bo nie mogę się z hostem połączyć. Ale przez zaproszenie też nie mogłeś? Nie, ani przez imprezę, ani przez zaproszenie. Dziwnie czasami ten kod chodzi, jak więcej osób próbuje dobić naraz, to nas ktoś... Później niby byłem z wami w drużynie, a co grę to wyrzucało mnie gdzieś tam indziej. Boś może premium za 200 nie kupił. Ja się nie starałem, takie wyniki na końcu gdzieś po 3. Która to jest? No, ja chyba będę leciał już. A w domu Peter grałeś na VR, czy nie? Właśnie nie, muszę kupić go sobie. Przynajmniej myślałem, że sobie jutro bym kupił go. No to bym tego Skyrima pograł na VR. Ale do dupy się gra, bo jest to turowo. Nie chodzisz płynnie, tylko wiesz, przeskakujesz, nie? Wiesz. A ten, Peter, właśnie ty tam w VR-ze w jakąś grę żeś kiedyś grał. Aha, już wiem co. Pamiętasz, gra się zaczynała, że byłeś w tym biurze i musiałeś znaleźć te cyfry. Na co się Żeby... No, jest na kanale No, tam. i tam, ja nie wiem. Jak żeś na przykład głową obracał w prawo, to ten obraz tak przeskakiwał. Czyś to specjalnie tak miał ustawione? Nie, wiesz co, bo to jest tak, że głową jak ruszasz, to jest obrót płynny. Ale jeszcze w niektórych grach masz możliwość jeszcze obracania oprócz głową jeszcze gałką. Aha. Jak gałką obracasz, to on tak przeskakuje. Właśnie. Jak no głową kręcisz, to jest płynnie, ale jak zaczynasz gałką prawą kręcić, to jest taki przeskok się robi, wiesz? Bo czasami jest tak, wiesz co, wiesz po co jest ta gałką? Bo czasami niektórzy mają ograniczone pole manewru tą głową, na przykład fotel, wiesz, nie mogą się fotelem ruszać za bardzo, to wtedy w bok się na przykład przesuwają i gałką mogą większy obrót zrobić, nie? Wiesz co chodzi, nie? Czy możesz obkręcić wtedy? Tak, w 360 na przykład się obkręcić, bez obkręcania się 360 głową, nie? Tak, to zrobić, ale też mogę... Dobra, gramy czy nie? Nie, ja spadam. Jeszcze jakiej wysyłam. Gram sobie teraz tego właśnie, tego Last Guardiana, no ale spoko, fajnie to wygląda. Tylko, że też turowo grasz, nie do dupy trochę, ale... Ktoś już śpi. No, komuś się przysnęło. No. Który? Kto to? Poszedł siku, Kijów pewnie. Może tak. Ej, żartujesz, Cicho, będziemy widzieć gdzie się rusza. Na imprezie zobacz.
Kijów, no. Ej, mógł ktoś numer do niego? Ja nie wiem. Kurde, aha, no, kapa. Peter, musisz numer załatwić. Nie mam takiego. Zadzwoń, Na Face'a można jego zadzwonić. Zadzwoń na Face'a i powiedz, że pizza przyjechała. Wiśniowym stejczentem. I ognista jest. Nanek, niektórzy sobie naklejki robią takie, nie? Ogniste jakieś tam na samochody. Ciemanko, Tytus. Jasne, miejsce jest. Wpadaj. Masakra, zajebicho, jest fajnie zrobiony jest ten Last Guardian. Ja. Ja tylko grałem w normalną wersję, tak jakoś tak mi nie podszedł ten Last Guardian. No, ale to na VR-ze fajnie, kurde, wiesz, ale tutaj nie czujesz, nie wiesz, podłogi nie ma, kuźwa, normalnie. Czujesz strach, że polecisz zaraz w dół. O, ktoś się obudził. Ale jak całą grę tak grasz, tak wiesz, tylko tak turowo, kurde, to tak trochę do dupy. Fajnie by to płynnie mówisz grać, ale... Ale tak, to super jest zrobione. To jest tym chłopcem i tym pupsem, nie wiadomo co to tam... Tak, jest takim, wiesz, ja chodzę teraz na nim, na tym zwierzaku, kuźwa pod spodem, normalnie most taki drewniany, w dół ze 200 metrów. Ten zwierzak wygląda w ogóle jak ten z tej niekończąca się opowieść. Tak, Neverending Story, no dokładnie. Nie no, VR-y są, kurde, to jest w ogóle... inny poziom grania, nie? Zupełnie. No jest. Ale muszę Duma sobie kupić, dobrze przypomniałeś mi też o Dumie. To jutro może Duma kupię. Ach. Ej, to jeszcze te dodatki z Rezydenta. Rezydenta też, Rezydenta tak się ściągnąłem, kupię jeszcze ten dodatek sobie. Pan Boy. A będę miał to co grać. Ojej, ja będę miał to co robić. Pan Boy. Tytus... Co? Tytus woła, żebyś mu dał zaproszenie. Tak. Aby z nami nie zagrał. Poszło. Powiem ci, że Rezydenta bez VR-a to powiem ci padaka, to z VR-em to jest kuźwa, normalnie inny poziom rozgrywki. No zupełnie. Tego się bez nie da odpowiedzieć. Tak, nie da się opowiedzieć tego. Nie da. Jaki gościu na ten nick wolałem Xboxa. Ja już kiedyś z nim w lobby byłem, bo to kojarzę. Wolałem Xbox. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Siema. Hejka. Manko? Do trzeciej pełna impreza. Święta są. Teraz kiedy będziesz robił z tego, z Firepointa? No też właśnie muszę zagrać sobie, wiesz, też to kurde. Kurwa, ten siedzi tuż poza tą ścianą z tym nożem. Kurwa imię dajowe. A tam nie ma zaraz Zobaczę sobie ten cały za gry będę miał, muszę przejść do miasta, coś załatwić. Ale kurde... Kurwa plecy. Muszę pograć tego Farpointa też, Farpoint też spokój. Później jeszcze ten, nie, też tego Bravo Team też muszę sobie załatwić. A to z Rainbow Sixem chyba jest, nie? Bravo Team nawet nie wiem co to jest. Znaczy to jest, to jest nie, to jest ta gra taka jak Farpoint, na tego Gana, nie? Na VR-a. Okej, ta strzelanka co była na PS3, pamiętasz? Jak to się nazywało? Coś tam Army Brothers. A, wiem, właśnie, no też fajna możliwość, no. Tylko że ja praktycznie nie mam podłączonego. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Ja to już swoją To było drogą spoko. Siedzą cały czas, nie wierzę. Kurwa mać, bagnetem teraz biega. Kurczę. Nadlatuje bomba wroga! Kryć się! Sakra. Filmu, na standardowo. Nie pamiętam, za ścianą. Czy ja dobrze słyszę te kolendy coś już? Kto kolendy śpiewał? O drugiej? O, stęży.
Kurde, ale pieprz dostanę. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! To jest dobry moment, żeby iść spać. No, ziemi. Ten jak linczuje mnie tym Zauważono wolaniem z jednostkę boksa. zwiadowczą wroga! No. Nadlatuje bomba wroga! Kryć się! Do bomba wroga. Nie wiem. Nadlatuje bomba wroga! Kryć się! Kurwa mać. Ty no się odrodziłem, drugi raz dostałem bombą od razu. No, No to źle się odrodziłeś, no. no tak niestety. Ja. A nie idzie już. 3.16. Co? Nadlatuje To bomba nieźle. wroga! Kryć się! Nadciąga Ile ostrzał tych bomb? Kurde, co za gnój z tym nożem. Kurwa mać. Ej, No z tym nożem tak biega. jak tego gnoja tam... Z tym nożem napierdziela cały czas. Wrogi myśliwiec! Wycofać Jak nie się! mógł tak szybko 3 bomby odpalić? Ty tu jak ja cię zabiłem teraz? Nadciąga ostrzał wroga! Nie wiem, coś mi Kurwa zagowało. mać. Jak nie bomba, to samolot. Boże. Ale patrz, 69 do 20. Nanek z tyłu, nanek z tyłu. Z tyłu, z dupy, kurwa. Pilnują się do chuja pana, już mi Zauważono cierpliwość się jednostkę kończy. wroga! Zwiat w powietrzu! Ja cię kręcę, jest. Wycofać się! Ale rozjebali nas. Ej, da spać. Ale żebym ja był pierwszy u nas, to jest szczyt, kuźwa. Ja nawet nie patrzę na swój wynik, bo to jest to, że nada. Ale wszyscy jakie wyniki, to w ogóle 4, 3, 1, bambu. Makabra. Dobra, nic, kociki, obda kończył. Dony, to cofnij po tytusa jeszcze. Dawaj jeszcze jednego rozchodniaczka. Nie, leca, bo czastować. Dawaj rozchodniaczka. Ja. Ostatni. Dawaj Nie, od niego. uciekłem. Muszę być asertywny. Ostatni rozchodniaczek. Nie, muszę być asertywny. Chodź, chodź. Asertywny muszę być. Chodź, chodź. Chodź, chodź. Chodź, Nie. chodź. Dawaj jakąś historię opowiesz jeszcze. Tam. Ja tak No. Tomkowi... To dajcie zapkę. Ja tak Tomkowi M go ino prosił, a on o 6 rano stawał do roboty, nie? Nie, pierwsza była. Nie, idę spać. Ja no kurde, jeden mecz. W końcu była 3:10, stwierdził, wiesz co? Ja idę, nara. I się wyłączył. No, także... No widzisz, a ty masz na popołudnie jutro. Ale ja... No właśnie, można popołudnie nawet. ale... Ja nie noszę przy siebie 3 kluczy, rozumiesz, szmyry i... Ja muszę żelazo nosić za ścianę. Muszę być wypoczęty. To będzie. Na pewno. Wykrzywiony. Rano zaś mnie dźwigiem będą z łóżka wyciągać. Nanek, ostatni dzień roboty, stary. No. To jest akurat dobry dzień na wypadek. Nie można połączyć z hostem? Coś mi tam... To dołączcie do Donego do sesji. Tu chłopaki też przed chwilą kombinowali, bo też się nie mieli połączyć, że może być... Dony, ale ten twój dziwnie wygląda, nie? W tym kapeluszu, w tych okularach. No tak trochę. Jeszcze raz się Dziwnie, nie? zaproszę, to jest... Nie można Takie dołączyć. krzyżane. Jak stępień. Gdzie ty jesteś? To weź zrestartuj grę, może to pomoże. Czekaj, ci wysłałem zapkę, jeszcze spróbujesz. Już za późno. No to... Ja już też jestem zmęczony, nie? Ja tu normalnie stępnia widzę. Stępień. Dlaczego z tego postawiłem? Ej, to patrz co się u mnie dzieje. Chciał faktycznie taki stępień trochę tu. Danek, Dodaj. odbiłeś piłkę od ciebie. Odbiła się piłka od ciebie. Nie umiesz chytać piłki nawet. Widzisz. Stępień. Kaone. Chodź tu, No. tu masz. Ja cię kręcę. Jak nie mógł rzucić? Ten stoi w tej piżamie. R2. Ty nie mógł. Podjebał piłkę i uciekł. O rany,
Tu są jeszcze dwie Ta jest piłki. druga. Skąd ty wiesz o tych piłkach? Gdzieś na dachu. Gdzieś na dachu jeszcze jedna jest. Tu jest jedna na dachu i na tej wieżyczce, co można przetestować. Jak tam niby na ten dach możesz wleźć? Tak. Score strajki. No, tam są takie no tam są te, tam idzie wejść, wskoczyć trzeba, ale to jest Ja tu na ciężka beczka robota. nie umiał wleźć. Nie na tą godzinę to jest na pewno. Tam można wejść sobie bokiem. Gdzie bokiem? Na tą wieżę. Chyba gramy? No, jestem. A, już No dawajcie. to... Ostatni mecz i spadamy. Kurde, wy kończycie. Johnny, jaki kombinezon, ja To jest pierdzielę. piżama. Jakie bryle, ja pierdzielę. w tych goglach. Jasny gwint. Się dziwić, że miałem kurwa 3,18 co poprzednim meczu. Kurwa, jak ustępiem biega. A Nanek jeszcze tego hełmu świecącego nie zmienił. A, to tam nie przeszkadza. A co ty myślisz, że hełm zmienię? Kurwa wiśniowy sobie załóż. Nie mam, nie dali. Ale to mnie pocisnąłeś z tym, kurde, okularami, nie? A okulary masz ładne. Czemu? Nie wiem, jak stępień, kurde, A nie? co, miały być inne? Przeciwsłoneczne? Deathmatch drużynowy. Wyeliminuj wszystkie wojska Dalej, osi. kurwa zaciąga. Kurwa, chrapy dalej. ktoś ziewał. Mnie też już zaraził. Ja pierdzielę. I kurde, kto by miał numer do niego? Jeżeli mieć wojnę, to imię daj. Dzwoń na Facebooku. Ale to jest Kijów na pewno? A, Tak. Co? Na bank. czy dobra, Jestem tutaj. No to czekaj. to dzwoń Peter. Zaraz Kijów. Powiedz, że, Nie żyję. powiedz, że ten kebab przyjechał. Czy kartą płaci, czy PayPalem? Gotówko proszę. Nie, no jest Palem za kebaba. Albo tak, Nie no, Kijów gada, coś odzywa się. No ja tu jestem. kto spał? No. Co to chodzi? Nie wiem. Mamy. Gdzie tam? Kijów. Janek. Janek. Ta- Janek przez sen rozmawia. Dobrze mu to idzie. No? No. Widzisz? I W sumie gada lepiej do rzeczy jak... Takie rzeczy... To śniło mu się te wszystkie O, cikłocze, to śniło mu się to wszystko teraz. napisz na privy, to ci opie pośla. Jak, On zawsze chciał mieć kurwa myśliwiec, to sobie kurwa kupił Seicento z dziurawym tłumikiem. przepraszam, to nie był dziurawy tłumik. Nie przeginaj. I kurwa kumulują zbiorniczek. Dziurawy wydech to miał jak w golfie drutem związane i jeździło. Johnny na plecach Czego będą. ty, czego ty nie tak, miałeś? na górze siedzi, w panowie budynku. Ja mam synek wszystko. Stodole na plecach. Idzie na środek. Nie żyję. O, Było jak w Stodole, nie było go. Kurwa, w domu wszedł. Ale w domu siedzi dużo. Cały normalnie budynek. A Peter, ty jesteś? Jestem. To tak cichutko. Zwiat szuka celu. Co, bo tu... Hokej zaraz idę oglądać. Chodzi do budynku. No, wszedł na górę. Obity jest. Na dole jest tu. W budynku. To jaki leżak. Leży na dole jeszcze. co ich pogięło w tym budynku tyle? No, w budynku już kurwa normalnie. Przeblady. Nalot Azon Idzie do budynku znowu, dołem będzie wchodził. Jeden dostał, no dole. Kurwa, ubił mnie. Kurwa, jeszcze jeden, no to ich pogięło to faktycznie. rozpoczęto No, znaczy się, ostrzał. wiesz? Obszar ostrzału ustalony. Z góry to wszyscy się...
Ajajaj. Danek. U góry jest na schodach. Nie zasypię. No kurwa, ty. No. Tu dajesz tak tylko. Ale ja myślę, że kogoś z naszych wystrzelił. Nie, gadam ci jest, kurde, wiesz, tu cichutko, a wyniki same lecą, no. Tak. Szkoda, że na minusie, no ale lecą. Naprzeciwko budynku jest. Przy czołgu. Spać mi się już chce. A tam gadasz. To ma asyst. Mono godzina. No ja wiem, że modo godzina, no. Danek w oknie, no. Wypił piwo i... Fanboy. Ktoś teraz sobie zabłysnął, myśli, że ja tam trafia. Ale Już chyba dostał. Daję, by tam trafił, rozumiem, żeby tam całe hopie magazynki wyłotał, a tak jednym strzałem bym je skasował potem. Znowu w budynku. Na dole jest. Kurwa. Na dole siedzi skampiony w rogu. Kurde, dwóch jest już. Nie ma. Jeszcze jeden. Na górę poszedł po schodach. Czy ja nawet, to mój był. Zrzucam bombę Azon! Wróg! Wróg leży! Ty kiedy ty tu z 24 ubiłeś? Strzelamy do celu! A, tu i tam. Ja tu ja. Kurde, nie miał koło celować. Zwiat w powietrzu! On dobrze wie, że do mnie się nie strzela. Bo się źle na tym wychodzi. Już mnie kciuk boli, kurwa, od tego pana. Nie, udało mi się. Była na górze. Dwóch skasowałem, proszę państwa. To za wspaniały wynik. Wróg leży! Ale grają kurwa na tych skafach. Nie widać od razu. A co ty robisz? Ja już strzelam do wszystkich, ty już jestem zmęczony chyba. Ja już odkończę po tej rundzie, bo... Zrzucam bombę Azon! Wygraliśmy! Ty masz jakieś cheaty, kurde. Wszędzie dookoła niego. No chyba tak. Dookoła niego żeś strzelał. Tak, mówię ci. Dokładnie. I pan, ja idę hokej oglądać, jakby co, to trzymaj to się, No, dobrze? trzymaj się na razie. Do jutra. No hejka. Danek, ja bym to zgłosił normalnie, jego profil. Przestań, Uleci. Ja tam nikogo nie będę głosił, rozumiesz? Jest tu wszystko na live udokumentowane, także... Tak, dokładnie. Dobra, Dobra, no. pan. Ja Dzięki, też że gra. kończę. No, trzymajcie się. Live'a kończa też, także... Miejcie się, cześć, z Panem Bogiem, przyjdźcie jutro o 22. No, hej. Chyba, że wcześniej coś mi się uczaruje. Dobra, tu to pogasiłem. No, na razie trzymaj się.